Tanyoe kadang geujok musibah lé Allah Taala, geujok kureueng mampu lé Allah Taala kadang jinoe, geujok susah tanyoe lé Allah Taala jinoe kadang. Ingat, susah nyang geujok nyoe kadang na sesuatu nyang teungoh Allah sediakan untuk kita di masa yang akan datang, yang memang jauh lebih indah daripada apa yang dimiliki oleh orang kaya sekarang ini. Geuh nyan. Beukeunan tawoe. Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah. Alhamdulillah, pada malam yang mulia nyoe, lé Allah masih memberikan kepada geutanyoe kesempatan sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali, untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa tak bosan tanyoe meulakée memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia dan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Walid nyang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe selaku gurée geutanyoe bersama yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian Abu Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, serta dengan jajaran hukumnya. Lôn tuan lakée meu'ah Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian, Pak Keuchik selaku pimpinan adat serta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, juga kepada gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah, nyang ka berhadir malam nyoe nyang sangat ulôn tuan hormati dan ulôn muliakan. Kemudian kepada ketua panitia pelaksana beserta anggota nyang ulôn tuan hormati, juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan nyang ka hadir malam nyoe nyang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada gurée MC nyang ka geuhôi, nyang ka geujok keuseumpatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama nyang insya Allah teuk-teuk akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saát nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh, pat na keusilapan, keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, teupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Nyang keudua, lam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Terusnya, anyoe, malam nyoe kadang tanyoe hana treb siat mantong, kadang dandang tapreh itôn ujeuen. Teuk kadang ka ujeuen, angén ka mulai. Teuk kadang itôn ujeuen, tawoe ju keunan. Dah lah ya. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi ini sebagai ulang kaji biôk ilée, karena beuklam lôn tuan di Gampông Keudée, na sebahagian daripada abang adik lôn tuan, bapak, gurée-gurée nyang hadir, anyoe sebagai ulang kaji biôk, biôk mantong. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Nabi geutanyoe ibu bapak lahé bertepatan pada malam Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh. Rab-rab ditamong watée suboh. Inan lahé baginda Nabi, ini menurut pendapat yang paling kuat, yang paling rasih, yang paling jelas. Hampir-hampir masuk waktu subuh ngon izin Allah Subhanahu wa Taala, bak watée nyan ngon kudrah dan iradah Allah, lahé keuh baginda Nabi geutanyoe keunoe u bumoe, yaitu bak beungoh Senin. Kemudian, Nabi lahé nyoe ibu bapak disebut dengan Amul Fil, tahun gajah. Kenapa pada tahun itu disebut dengan tahun gajah? Karena seorang panglima perang dari Habasyah bernama Abrahah. Beliau, Abrahah nyoe ibu bapak kon seorang raja. Jih kon sidroe raja, tapi peue cit dia seorang panglima perang yang dalam ulée Abrahah nyan bisnis, bisnis, bisnis. Nah, meunan. Jadi ketika kepalanya itu dikuasai oleh bisnis, maka dia akan menghalalkan segala cara untuk mencapai apa yang dia inginkan. Maka terjadilah ketika itu perang gajah untuk merobohkan Ka'bah yang na di Jazirah Arab jinoe. Nyang meunan. Jadi, tentara Abrahah, abang, menurut sejarah nyoe biôk ilée tang nyan tapeugah. Tentara Abrahah itu bak watée jameun nyan tak ada di Jazirah Arab yang mampu melawan daripada, yaitu tentara Abrahah. Kuat sekali. Dari Habasyah dia menuju Yaman. Sampai di Yaman mereka perang dengan tentara Yaman. Akhirnya penduduk Yaman itu kalah. Kemudian lé nyan dipeugot kem inan di Yaman. Dipeugot tempat-tempat tentara inan di Yaman. Kemudian lheueh abéh lheueh geupeugot, ipeugot nyan kakak ibu lôn tuan bandum abang. Jadi pada suatu ketika Abrahah nyoe jikalon bahwa u Meukah nyan selalu orang ada hadir. Jak umrah kah, kemudian jak menjenguk Ka'bah kah, kemudian lain sebagainya. Terbeusit bak ulée Abrahah, karena lam ulée jih bisnis. Kalaulah seandainya bisa kita tarik orang yang selalu datang ke Ka'bah menuju ke tempat kita, sungguh luar biasa. Le tateumé péng. Ulée bisnis, bisnis, bisnis. Maka jih nyang teuga that meubisnis menghalalkan segala cara bak tanyoe jinoe adék, nyan diseutôt Abrahah. Ha, meunan. Rab-rab keunan. Yang menghalalkan segala cara, Bu. Tapi apabila dia fokus, kemudian yang halal, yang halal, yang haram dia sisihkan, maka itu baik. Utsman bin Affan juga seorang pembisnis. Lagèe nyan jih. Ada ya, sahabat-sahabat Nabi itu banyak juga pembisnis, tapi beliau-beliau yang mulia nyoe mampu memilah dan memilih mana yang hak dan mana yang batil, toh nyang haleue dan toh nyang hareuem. Abrahah han. Ata soe meurumpok iseupôt laju, asai pokok jih péng. Meunyoe ka péng, mubulée maté. Ha, meunan. Jadi, nyoe na i gampông, nyoe kon gampông nyoe, bu gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya nyoe. Teungoh lôn jak ho laén lôn kheun inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe, tu hana leupah lôn. Nyoe awak gampông-gampông laén, gampông nyang hana lam donya. Jadi apabila ada watak seseorang itu yang dalam watak itu bisnis-bisnis, dia menghalalkan segala cara, kemudian tu memperkaya diri tanpa memandang orang lain bagaimana susah dan menderitanya, maka inilah utak Abrahah nyang dilée ka itamong bak jih. Ha, lagèe nyan. Dan nyoe kalau seandainya rhot bak tanyoe, ka jeuet peukureueng biu. Ha, ka jeuet peukureueng biu. Bèk sampai maté lagèe nyan cit. Abrahah brôk dak maté. Enteuk takalon, maté Abrahah. Kon takalon tadeungoe. Takalon cit ka hana lé tanyoe ina. Dah. Jadi bak watèe nyan, ban jikalon lé Abrahah watèe nyan, bahwa peluang bisnisnya luar biasa. Apabila tatem saboh teumpat, taboh saboh teumpat inoe di Yaman, kemudian lheueh nyan taajak orang-orang yang mana mereka menziarahi Ka'bah datang ke Yaman, sungguh luar biasa. Akhirnya dipeuék proposal watèe nyan, proposal oleh Abrahah keudéh u Habasyah kepada rajanya. Ha, dengan alasan yang timang, nyoe bisnis, tentara mangat tabeulanja, kemudian makin memperkuat aliansi tetangga, apa namanya, tentara geutanyoe. Kemudian akhirnya raja pun menyetujui menyuplai dana yang terlalu besar ketika itu. Ipeugöt keu lé Abrahah watèe nyan saboh gereja yang hampir-hampir sama dengan Ka'bah. Hampir-hampir sama dengan Ka'bah. Cantiknya luar biasa. Proyek turun, kemudian peugöt, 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 meunan ka lheueh peugöt. Singkat cerita mangat bagah. Akhirnya, dipeugöt pengumuman. Meunyoe bahasa tanyoe watèe peusijuek nah. Watèe peusijuek. Awaknyan lé nyoe peusijuek, lé kon lôn pih hana inan watèe nyan. Pokok jih gambaran jih lagèe nyan. Watèe tanyoe lheueh peugèt bot kon tapeusijuek. Lheueh tapeugöt rumoh, tapeugèt teumpat-teumpat tapeuresmi. Pakai peresmian. Ketika peresmian gereja nyoe, inan jiboh pengumuman lé Abrahah watèe nyan, "Nyoe lôn peugöt nyoe hana laén tujuan lôn agar ureueng nyang ziarah keudéh u Meukah akan kita tarik ke sini, kemudian uang yang mereka bawa nanti akan kita dapatkan oleh kita." Nyan tujuan Abrahah. Hana iteupeue lé Abrahah, lam kawan ureueng Yaman nyan na dua droe ureueng Meukah, adék abang. Adék abang. Dua orang. Adék abang. Dua droe. Jadi, saboh riwayat nyang laén peugah sidroe. Ada riwayat juga mengatakan dua orang. Ban jideungoe nyoe pengumuman Abrahah, meubeungéh até awak nyoe. Iwoe bak teumpat, kemudian ikheun bak adék lé abang, "Dek, nyoe hana peue tapeudiyeu. Anco gampông tanyoe. Jadi kiban cit taloh bang, han sanggob tanyoe. Jadi kiban cit ateueh malam tacét. Nyan nyang ka lheueh icét lé awak nyan tacét seulapeh teuk." "Mangon peue tacét bang? Nyoe tanyoe hana cét." "Cét nyang hana ipeubloe bak keudè." "Maksud bang, tapeugöt keudroe tanyoe cét." Jadi, ka teunang mantong. Pokok jih peue nyang bang puwoe u rumoh eunteuk ka pajoh. Bèk ka teun, beuseb troe ka. Eunteuk malam, meunyoe sakét pruet ka umpama jih, keuneuk jak bak WC, bèk bak WC ka jak, ka teun tima. Nyang keu nyan cét. Berarti ngon nyan tacét bang, ngon nyan tacét. Ka jeuet. Jadi bloe makanan-makanan laju lé abang, kemudian peusaho lam rumoh keunan, kemudian pajoh, yoh gohlom troe gohlom piôh, ya adék ka saboh-saboh teuk napah. kemudian paksa cit aju, bagaih teubiet cét, makin le tapajoh makin le cét. Akhirnya ibu bapak teungoh malam sakét pruet adék. Bang, jeuet lôn ka. Na ember, na ilikok, lam nyan ka toh. Ibang keunan cit eunteuk. Toh lé adék keunan. Kemudian lheueh nyan bang, hana treb lheueh nyan adék lom, lheueh nyan bang lom, ka rhot peunoh. Akhé jih ibu bapak, pertengahan malam, diambillah tadi ember-ember nyang kana nyang ka peunoh ngon cét bunoe ya, minta maaf ya, minta maaf, agak kuto bi ulôn marit. Mancik nyan cét ih. Adi peuduek keunan bak leuen iboh ie bacut. Bèk kental that. Iwoe, ilawok. Ilawok. Ka kacok tima saboh. Pasoe keunan. Jadi pasoe keunan kemudian bagi dua. Lheueh nyan bang, ibang blah dalam kah blah luwa. Oke, oke. Ikalon tentara Abrahah watée nyan ka habéh teungeut bandum, masuklah ketika itu yang dua orang ini. Mengendap-ngendap, mengendap-ngendap, mulum-lum tamong. Akhirnya abang leupah tamong u dalam, kemudian yang adék di luwa cét. Icét. Man hana bée teungku, meunyoe ka tanyoe sajan nyan hana bée lé jih. Sama lagée ureuëng peuteungoh eungkot. Hana bée eungkot, lagée gob kon peuék karét lam moto. Itanyoe nyang ilikot moto watée imé karét lé moto, han ék tacom bée. Pakon? Sabab tanyoe hana roh lam kawan nyan. Ureuëng peuék karét lam karét iéh. Na bée han. Pakon teungku? Ka buta idong ih. Cit lagée nyan jih. I dalam kawan nyan, tanyoe hana bée lé. Meunan. Dah? Cét, icét. Ka habéh icét, i dalam itipeuek-tipeuek lom. Mampu tangan rah tipeuek. Akhirnya ibu bapak droe ban bandum tanyong lé abang, "Ka siap, Dek?" "Ka, Bang." "Nyoe malam nyoe tabungkôh dabeuh beurangkat tanyoe. Meunyoe hana, putôh takue tanyoe singoh." Gét, malam nyan beurangkat, beurangkat. Akhirnya ibu bapak ka beurangkat awak nyoe, beungoh singoh. Beungoh singoh. Abrahah teulat ibu doh. Cit teulat sabe jih. Nyang teulat-teulat jinoe nyang keunyai seutôt. Dah, nyoe. Sampai laporan kepada Abrahah. Nyoe bahasa tanyoe, Bang Hah. Bangunan tanyoe, Bang Hah, ka habéh mubée. Ka icét. Cét peue? Pokok jih ka icét. Teubiet. Akhé jih teubiet Abrahah jak kalon keu. Watée nyan hana itamong lé lam rumoh Abrahah, dalam kemahnya, kemudian dia berdiri di peusapat mandum ureuëng Yaman yang na di sekitar itu ketika itu, dia bentak, "Siapa yang melakukan hal ini terhadap rumahku, gerejaku?" Ci peugah, "Meunyoe hana kupeuhabéh mandum." Ka peugah. Nyang paih lagée tanyoe darurat militer droe nyan. Keu lagée nyan, meunyoe hana peugah, aku nyang manoe lam ie adén tanyoe. Kemudian nyang lawisi tanyoe. Pokok cit ka model lagée nyan jih. Dak tanyoe dak awaknyan lagée nyan cit dak beulaku gob. Dah? So, akhirnya dibeudôh awak Yaman sidroe daripada keunong awak nyoe bandum. Tuan. Kah nyang boh? Kon. Di toh cit, beuklam na kukalon awaknyan meuluem-luem inoe, nyang awaknyan bandua dari Meukah. Tapi hana lôn teupeue lheueh nyoe buet awaknyan lheueh kon. Tapi nyang na teubiet beuklam cit awaknyan dua, nyang laén tan. Cok keusimpulan Abrahah watée nyan, nyoe nyan. Ka beutôi jih. Cit jih tukang peulaku Ka'bah lôn. Cit jih tukang peulaku gereja lôn. Akhirnya cok keusimpulan Abrahah, karena awaknyan tukang peulaku tanyoe, maka tajak loh ateueh awaknyan. Sama, nyoe minta maaf. Kon minta maaf, padahai lakée meu'ah macam awaknyan. Sama lagée Amerika ketika gedung WTC-nya dulu hancur. Teuingat awak nyoe? Tahun 2000 berapa itu? 2004, kalau ndak salah. Nyang hanco watée nyan Irak. Karena gedung WTC dituduh watée nyan awak Irak. Irak kemudian dihancurkan. Gedung kami kalian hancurkan, negara kalian akan kami bumi hanguskan. Nyoe keuh nyoe prinsip daripada Abrahah. Abrahah lam rugoe na laba bak jih. Bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beuna laba, nyang keuh nyang bak Abrahah. Nyoe ka icét, saboh sisi beungéh. Bak sisi nyang laén, Abrahah watée nyan untông. Pakon? Karena dia sudah punya alasan untuk merobohkan Ka'bah. Ha, kan? Jadi, ibu bapak tuan ban bandum, berangkatlah Abrahah. Dipeusapat mandum tentara, semuanya tentara dipeusapat mandum. Kemudian lé nyan kirim lom proposal keudeh untuk biaya perang, dilakée kirim watée nyan lé Abrahah ka mulai teuh ujeuen nyoe. Ka mulai. Nyang ka kuk peucit. Peuteratak nyoe keunoe, eh. Manyoe angén nyoe. Ya, ya. Peue bunoe? Ha. Ilakée kirém gajah watée nyan lé Abrahah. Watée nyan gohlom imé gajah Abrahah. Ilakée bak Abrahah, bak raja Habasyah ketika itu, "Kirimkan aku gajah, tuan raja. Aku ingin menghancurkan Ka'bah." Gét, dikirém. Termasuklah permintaan Abrahah dilakée gajah saboh nyang gajah nyan paling besar lam kawan nyan, bernama Mahmud. Nan gajah nyan Mahmud. Nan Mahmud inoe? Kon nyan, kon nyan gajah. Mahmud itu sebenarnya cantik sekali. Mahmud itu makna yang dipuji. Lagée nyan. Dah. Kirém gajah nyan. Nyang lambangnya besar, kemudian perawakannya besar tinggi, tapak ai mantong, raya tapak gajah, meunyoe ubit tidom. Adika, berangkatlah Abrahah ketika itu. Berangkat, Abrahah berangkat, berangkat, berangkat. Jisarang berangkat nyan bebe na tagok bak jalan, isampoh mandum. Na meurumpok Arab Badui teungoh rabe kaméng, kaméng icok. Imé sigoe sajan jih, cit menjajah dak buet jih. Adika, asai jih tercapai, hana ipeuduli ata gob laén. Pokok jih kon nyoe beuseuleusai buet, akhé jih ibu bapak sampailah mereka ketika itu ke Taif. An. Watée trok di Taif, Taif itu tempat yang paling subur. Nyoe ibu-ibu teungoh bapak-bapak, meunyoe teukeudi trok keudeh u Jazirah Arab, kadang teungoh na raseuki jak umrah, ataukah ada kalian nanti kon geubri keumudahan lé Allah kakak abang, na raseuki tanyoe kadang dalam thon nyoe tajak umrah atau dalam padub buleuen uroe keue nyoe tajak umrah, sempatkan diri kita sampai ke Taif. Sampaikan, sempatkan diri kita. Oh, kalaupun awak travel mungkin hana imé tanyoe. Sebab kadang meuhai ongkoh, lakée bak awak travel, "Kamoe bayeue ongkos Teungku, kamoe bayeue ongkos, ka mé kamoe bak u Taif." Kenapa? Banyak sejarah di Taif yang perlu kita ingat dan perlu kita tengok. Meunyoe ka trok keunan u Taif enteuk, kalau bisa ék kereta gantung. Kon keu peulaén, kon keu mangat nyoe. Dari kereta gantung itulah nanti kita menengok ke bawah bagaimana curamnya jurang yang dilalui oleh baginda Nabi untuk menyebarkan Islam di zaman dahulu. Ya Allah, ya Karim. Meunyoe tanyoe bang hai. Tanyoe hai, maka tanyoe hanjeuet keu Nabi. Nabi meunyoe takalon dari kereta gantung ubé-bé noe moto deuh, moto ubé-bé noe u yup. Melalui lereng gunung itulah Rasulullah ditandai dengan jalan setapak nanti. Na teumpat putéh, kemudian lé nyan, nyan teumpat tanda piôh Rasulullah. Geukeulileng gunong nyan Rasulullah piôh lé Nabi, noe kemudian ék lé lam piôh lé Nabi, geutandai ata nyan, itanda-tandai. Adi nang keutakalon lagée nyoe perjuangan baginda Rasul. Keupeue ata nyoe supaya tateupeue keupeue? Agar kita memiliki rasa na bahwa agama dalam batin tanyoe. Beuna rasa memiliki agama. Bahwa tanyoe nyoe ibu bapak, tanyoe jameun nyoe, tanyoe jameun jinoe, akhir zaman ini, nyoe ibarat jih tanyoe meuagama jinoe lagée bu kana tinggai pajoh. Bu kana tinggai pajoh. Hana payah mita breuh. Jih nyoe keu tanyoe meuagama jinoe. Tak tahu kita bagaimana sukarnya mencari beras. Han tatuoh tanyoe kiban cara peuduek bu. Han tatuoh tanyoe kiban cara tapeukureueng ie dalam kanot. Han tatuoh tanyoe. Nyang tatuoh tanyoe jinoe peue? Bu kana tinggai pajoh, tinggai pajoh. Dub nyang tinggai pajoh han tatem pajoh kon a. Dub nyang lagée nyoe tateumé agama bak tanyoe jinoe akhé jameun nyoe bang, mantong han tatem peubuet. Seumayang. Nyoe i gampông tanyoe jinoe. Oke, maaf, oke, maaf. Oke, maaf. Oke, maaf. Kewajiban lôn peutrok meunyoe hana meusangkot lôn di akhirat tengok. Ya. Padit droe na ureueng nyang seumayang di gampông tanyoe. Ramé nyang hana daripada nyang na. Koi gampông awak nyoe mantong, gampông lôn lagée nyan cit. Sama tanyoe. Padit Tadi tu, dari 100 orang, 50 yang ada solat. Dari 50, soe nyang seubeutôi-beutôi solat, paléng na 20 droe. Nyang muphom teuntang seumayang, paléng limong droe. Dari 100, limong droe nyang muphom teuntang seumayang. Oh, subhanallah. Nyoe macam tanyoe meuagama jinoe. Eh kan? Pakon? Karena tanyoe hana tarasa paki lagée perjuangan baginda Rasul. Sampai patah gigi beliau. Sampai berdarah tumit beliau. Ngon ék unta irom Nabi lé ureuëng kafé. Tanyoe hana teumé rasa. Rasa lôn, rasa lôn, nyoe meunyoe rasa lôn, meunyoe bak lôn, meunyoe bak lôn. Bék jirom ngon ék unta, tanyoe teungku majlis taklim, le tak peue-ikheun lé jamaah geutanyoe. Nyan ma majlis taklim tatinggai. Kon ipoh tanyoe. Tapi peue cit, ikheun mantong kadang hai tateun, dub nan. Tapi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ya Karim, mudah-mudahan tanyoe tergolong kepada umat baginda Rasul. Walaupun taakui tanyoe umat Nabi, kadang Nabi hana geukheun tanyoe umat Nabi, maho tanyoe. Nurot nyan ju. Makanya nyoe adik-adik, bu nyang kana, agama nyang kana, hana payah mita, hana payah perjuangkan, peubuet mantong. Peubuet. Mong boh watée siuroe. Oh hai nam teungku limong. Mayang luhu, mayang asa, mayang maghrib, mayang isya, mayang suboh. Limong boh dong ka jeuet nyan. Ini perbedaan antara tanyoe ngon kon Islam nyang keu bak seumayang. Coba lah ibu-ibu, kakak-kakak, tuan ban bandum. Meunyoe tapeuturot hana seumayang cit mangat. Tapi na takalon gob. Adakah kurang hartanya, kurang pekerjaannya karena dia tak meninggalkan solat? Hana cit. Ureuëng nyang mita péng sama cit meuteumé ngon ureuëng seumayang. Itanyoe jinoe bang ujoe kalon, beungoh tajak seupôt tawoe, raseuki duduek nyan cit. Nyang na tinggai seumayang. Maka oleh karena demikian abang lôn tuan ban bandum, meunyoe trok keudeh u tanoh Jazirah Arab singoh, trok u Meukah kadang tanyoe, kemudian lheueh nyan lakée jak u Taif. Walaupun kadang payah bayeue ongkoh, biasa jih bayeue ongkoh 400 ribée biasa jih. 400 ribu dia, 100 rial. 100 rial ongkos, kemudian ék nyan teuk lom. Ék nyan sigogo jak meu'en. Keupeue tajak meu'en? Kon meu'en nyan tujuan tanyoe. Ingin kita menengok di bawah bagaimana perjuangan Rasul dalam membawa agama ini. Ha, meunan. Nah, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Trok keunan Abrahah u Taif. Meunan trok u Taif, ipiôh siat, he ék. He ék cit. Piôh inan berkemah, kemudian berangkat lagi. Dah beberapa hari berselang, berangkat lagi. Watée berangkat nyoe, nyan sama ngon nyang awai cit. Bebe na ureuëng peulara unta, bebe na ureuëng peulara kaméng, ureuëng ipeuleueh unta isampoe. Pokok jih icok mandum. Akhirnya ibu bapak sudah dekat ketika itu dengan Ka'bah. Abrahah hana iteumeung gilo gaki jih lam Ka'bah. Abrahah tak dapat menginjakkan kakinya di pelataran kota Mekah itu. Tak dapat. Han meuteumé. Sebab burung ababil nyan kon di dalam Ka'bah nyan iro batée, iro batée watée nyan. Sigohlom trok keunan. Nyang keu ureuëng-ureuëng yang di mana mereka itu kotor, yang hina dalam pandangan Allah, maka Allah akan melarang mereka untuk menginjakkan kaki mereka ke tempat yang suci. Dah. Angkat, berangkat, teungoh berangkat ngon Mahmud nyang bunoe, ngon Mahmud gajah nyang bunoe. Muidong teuk gajah, hai kem jak lé. Iduek gajah, iduek ju. Ipoh lé gajah, kemudian ibeudôh gajah, iduek lom, ibeudôh, iduek lom, ibeudôh, iduek lom. Ma Mahmud, masa keumeubeuôt. Rab bé moto pusu. Adi akhé jih. Ijih na imé watée nyan ahlul nujum. Ahli sihir, ahli nujum. Ikheun watée nyan. Sigohlom nyan dipanggillah Abdul Muttalib. Singkat cerita, panggil Abdul Muttalib. Sebab watée nyan nyang pimpin kota Mekah Abdul Muttalib, nek Nabi tanyoe. Datanglah Abdul Muttalib menjumpai. Dengan wibawa yang luar biasa, Abdul Muttalib datang, duduk. Kemudian, ikheun lé Abrahah meunoe. Engkau pimpinan kota Mekah? Nyo. Nyoe lôn bi tée bak kah. Lôn bi tée bak gata keudatangan kamoe keunoe kon jak meudamai. Keudatangan kamoe keunoe adalah ingin jak reuloh Ka'bah nyang na bak teumpat gata. Kiban peundapat gata? Peue tamuprang tanyoe, peue geusé awak nyoe, peue diyue ntoe mangat aman. Ilôn kiban mantong jeuet, ikheun lé Abrahah, prang jeuet. Slow-slow pih jeuet. Dum ban jeuet. Geukheun watée nyan lé Abdul Muttalib. Nyoe nyang teukeujot Abrahah. Ah, Abrahah. Lagée nyoe Abrahah. Masalah kah jak peuhanco Ka'bah nyan kon urusan lôn. Man jadi pakri cit? Unta kamoe nyang ka kacok ka pulang. Kheun watée nyan lé Abrahah, kiban pimpinan lé. Ipike keu hareuta antong jih nanggroe ka reuloh hana ipike. Abrahah, Ka'bah nyan Abrahah kon ata lôn. Ka'bah nyan ata Allah. Kalau Allah izinkan, silakan hancurkan. Kalau Allah izin hancur Ka'bah, kalau hana, Allah nyang tukang tam gata. Nyang o ata lôn, unta kah pulang. Kah pulang unta kamoe. Oi pengawal, berarti pengawal. Tolong pilih unta Abdul Muttalib dan penduduk-penduduk di sini kembalikan. Nyoe ka lapang tanyoe bi ureueng. Pulang unta nyoe, bagi peuplueng unta lé awak nyan. Ka'bah ka urusan tanyoe. Akhirnya ibu bapak, kembalilah Abdul Muttalib membawa unta-unta masyarakat Arab ketika itu dibagikan kembali kepada pemilik-pemiliknya. Kemudian lheueh nyan geudong Abdul Muttalib bak binéh Ka'bah, geupidato watée nyan. Saudara-saudara lôn ban bandum, tanyoe nyang na inoe di kota Meukah, sama-sama ka tanyoe teupeue bahwa di luwa idéh mantong ka na pasukan Abrahah untuk jak peuhanco Ka'bah nyang mulia nyoe. Hana daya dan upaya untuk tanyoe tatam nyoe. Takeuneuk muprang, gohlom trok tanyoe bak awak cit ka maté tanyoe. Saban kon tapoh droe. Jadi pilihan nyang na bak lôn, meunurot bak awak nyoe lôn lakée peundapat. Pilihan nyang na bak lôn tanyoe meungungsi, tapeudiyeu ju. Nyang Ka'bah nyoe tapulang bak Po, yaitu Allah Subhanahu wa Taala. Peujeuet lagée nyan masyarakat lôn, man masyarakat laén peue ikheun meunyoe ka bos kheun nyan. Hana nyang seuôt lé meunyoe ka lagée nyan raja peugah, ka lagée nyan tuan peugah, gata peugah, wahai Abdul Muttalib, meungungsilah kita. Padahai peue hana aneuk muda watée nyan di Ka'bah? Na. Peue hana ureueng raya-raya badan di Ka'bah watée nyan? Banyak. Peue hana ureueng carông muprang watée nyan? Na. Cuman pakon cit mundur. Kenapa mundur? Karena ka geuteupeue watée nyan lé Abdul Muttalib, kalau seandainya kita mempertahankan Ka'bah, Ka'bah anco tanyoe reuloh. Tanyoe reuloh, maté tanyoe, ngon-ngon inong tanyoe abéh. Daripada lagée nyan tapulang bak Allah Taala. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, singoh keuneuk meungungsi, malam nyoe geupakat lé Abdul Muttalib duduk mereka-mereka penduduk kota Mekah mengelilingi Ka'bah berdoa kepada Allah. Nyoe salah saboh doa Abdul Muttalib nyang geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Sampai watée nyan geumeudoa, "Ya Allah, hana daya dan kekuatan bagi kamoe untuk peuteun rumoh Droeneuh, ya Allah. Ka kamoe jaga sekian tahun, ya Allah, sekian puluh tahun, sekian ratus tahun, ya Allah. Tapi na makhluk Droeneuh, ya Allah, yang ingin menghancurkan Ka'bah yang kamoe jaga nangka nyoe, ya Allah. Mulai malam nyoe kamoe pulang bak Droeneuh Ka'bah, ya Allah. Neujaga lé Droeneuh, ya Allah. Kami, karena kami tak kuasa untuk menjaganya, ya Allah." Akhirnya ibu bapak berangkat mereka mengungsi. Lagée nyan trok Abrahah, keuneuk-keuneuk tamong di dalam posisi, yaitu tanah haram, gohlom tamong lam tanah haram. Akhirnya ibu bapak, Mahmud watée nyan iduek hana ibeudôh lé. Iduek keu Mahmud, iduek keu inan. Lagée ureueng weueh até na. Kheun lé Abrahah, "Ka beudôh aju, ka beudôh aju, tajak jinoe." Mahmud hana peuduli. Jadi gajah nyang ilikot pih duek cit. Meunyoe ka iduek Mahmud, nyang ilikot hana dong. Teutap duek cit. Ata daripada keunong tapak manteuk. Gajah ilikot ubit-ubit. Aban lagée tanyoe cit ngon pimpinan tanyoe. Ngon ka duek jawa nyan, paru-paru han item. Akhirnya ikheun lé ahli nujum nyoe. Abrahah. Rasa lôn hana peutakarat lé, ha. Nyoe saboh tanda Abrahah bahwa Tuhan Abdul Muttalib hana geuizin tanyoe, hana ipeuizin tanyoe untuk reuloh Ka'bah. Nyoe keuh nyoe tanda. Gajah ka iteupeue. Man tanyoe keu até hana teupeue. Tawoe tanyoe. Kheun lé Abrahah, "Ikah gajah duek pih jeuet keu buet. Hana ijak awak nyoe tajak tanyoe. Peue urusan that? Pokok tabeurangkat kali nyoe. Jauh sudah perjalanan kita tempuh. Masa gara-gara iduek gajah hantom ka tawoe lom? Nyang kon-kon ka. Na ka teupeue kah ka icet ata nyoe? Gereja kita sudah dicat oleh orang ini. Nyoe payah tapeuhanco. Pokok jih misi mesti diselesaikan, titik. Watée nyan nyang di sampéng Abrahah, oi kalon watée. Itam langét. Abrahah. Tunyok watée. Engkalon watée. Bai kalon lé Abrahah itam langét. Reudôk. Nyan kon reudôk Abrahah. Kalon mat mumet ah. Nyan reudôk. Akhé jih bapak-bapak, keuneuk ipaksa-paksa gajah beudôh watée nyan, burung ababil turun melingkari mereka, hitam langét watée nyan. Saboh ticém watée nyan dimé lhée neuk batée. Bak gaki dua neuk, teubak gaki dua krék. Gaki dua neuk, gaki dua boh. Bak cotok sikrék, sineuk. Lam kawan teuntara Abrahah jipurot, dipurot, dipurot, batée ipurot, batée ipurot. Abrahah hana keunong. Sakét cit até nyoe. Hana keunong jih. Paih lagée Netanyahu jinoe ah. Hana keunong-keunong, ma bom digeulanteue ta, ah. Hireuen tanyoe. Turi awak nyoe Netanyahu. Netanyahu. Israel. Nyoe ka Madinah ibu. Saudara, lé peue-peue buet ni. Meunyoe ka janji Allah Taala, ya ka janji Rasulullah bahwa Israel nyan hana treb lé umui. Mantap preh-preh dong. Tapi, nyan na tapi. Bék tapeutuwoe syedara tanyoe dari Palestina. Abang, kakak. Mereka butuh uluran tangan kita sekarang. 50 rubée nyang takirém melalui BSI tanyoe bak awak nyan adé, sungguh sangat luar biasa menjadi bantuan bagi mereka. Jinoe, meunyoe tabaca lam berita kakak, lôn ikot berita nyan. Tiga daripada keluarga orang Palestina, masyarakat Palestina, dua droe meuninggai deuk jinoe. Dari lhée dua, meunyoe na 1300 droe, 600 droe meuninggai dalam keadaan mati kehausan dan kelaparan. 400 droe nyang udeb. Ialah karena demikian, nyoe bapak-bapak lôn ban bandum nyang na geutitip hareuta bak tanyoe biôk lé Allah Taala, kadang na péng lam rekening tanyoe hana le meubiôk. Cobalah, cobalah. Di ketika tabantot FB, ta-scroll, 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 inan na peduli, sumbangan, kemudian bantuan, teugon ju sigoe. Hana peureulée le takirém. Untuk bungkusan nasi itu biasanya 30 sekian ribu untuk saboh bungkôh bu, untuk saboh bungkôh bu. Mungkin nyang takirém 30 rubée nyoe kakak ibu tak mampu menutup daripada kelaparan orang yang ada di Palestina. Namun, kon nyan nyang peureulée, setidaknya kita ada berusaha untuk memberikan bantuan kepada mereka. Ketika Allah geutanyong bak tanyoe teungoh di akhirat, na peue tajaweueb nyan mantong. Ingat awak nyoe, oh Teungku meunyoe takirém 50 rubée, Teungku dak takirém dak 50 rubée, han sép cit keu awak. Kon masalah sép cit han sép. Tapi peue cit na jawaban tanyoe ketika Allah geutanyong bak tanyoe singoh. Lagée nyan. Teuingat awak nyoe sejarah Nabi Ibrahim dengan seekor burung pipit, turi nyoe pipit, pipit, pipit. Burung apa? Pipit. Bahasa Aceh apa pipit ah? Oh, tulo. Tulo. Tulo kan. Apui Nabi Ibrahim, bak nyan, yang dibakar Nabi Ibrahim itu besar. Tapi na nyang tulo sineuk nyan icok lé i bak lueng, kemudian imé lé keunan, iludah lé keunan, icok lé nan, iludah lé keunan. Meunyoe bak adat cit han maté, cit han maté. Meunyoe tapike ngon akai, binoe cotok, kemudian jak siram apui rayeuk, ék maté, han. Ngon-ngon ticém tulo-tulo nyang laén ipeukém mandum jih. Ipeukém, ka karat ipeugah i. Nyang ipeugah tulo laén, nyan adak bék kamé i, ngon-ngon kah ka tamong keunan, ngon-ngon kah hangoh ka teupeue kah? Nyang nyan han maté, hana peue kah paksa useuha. Hana maté apui nyan. Peue jaweueb lé tulo nyan? Lôn kon reuncana lôn peumaté apui, cit ka lôn teupeue han ék lôn peulon apui nyoe. Tapi peue cit? Nyoe lôn peusiap jawaban untuk lôn singoh ketika Allah menanyakan kepada saya, "Wahai pipit," na lôn tuan, "Ya Allah, ketika nabiku dibakar oleh Raja Namrud, yang zalim. Apa usahamu terhadap dia? Setidaknya peue kujaweueb, na kuusaha, ya Allah, kucok ié kuwak siram keunan, kucok ié kuwak siram keunan, kucok ié kuwak siram keunan. Tapi hana maté, ya Allah, karena ubit catok lôn, ya Allah. Meunyoe Tuhan bi catok lôn, bi catok beko, ya Allah, rasai lôn watée nyan. Meunyoe catok bi catok beko, badan bi badan tulo, hana keumah cit. Hana keumah cit. Hana jeulaih cit lagée nyan maksud jih. Nah, ya. Akhirnya, kawan-kawannya pun ikut ketika itu. Karena takut lagée nyan. Lagée nyoe keu tanyoe jinoe. Nyoe jinoe tanyoe nyoe. Na demon inoe, demon idéh, kemudian demon, demon idéh, kemudian na peugét-peugét maksiat, kemudian tanyoe aneuk dayah tron. Memang nyan jalan laju. Tapi setidaknya ketika Allah menanyakan kepada kita nanti, di ketika di Aceh dipeugot maksiat, awak nyoe na inan, peue tanggapan awak nyoe? "Ya Allah, kami sudah berusaha untuk melarang mereka, ya Allah. Kamoe tron bak jalan, ya Allah, tapi hana bisa, karena nyang kamoe lawan kon awak gampông, awak rayeuk, ya Allah. Iko kang beudé meutabu kamoe plueng, ya Allah." Dai nyan, na peue tajaweueb? Na peue tajaweueb? Nah, ya. Lagée nyoe keu nyoe. Syedara nyang di Palestina, ketika saudaramu dibantai oleh Zionis Israel, ketika Zionis ketika itu memboikot makanan-makanan yang dikirim dari luar, apa usahamu ketika itu? Hana sapeue, ya Allah, nyang na teuh kubuka FB kumo, ya Allah, kumo, kumo, ya Allah. Weueh lôn. Sekarang abang tak ada lagi bicara weueh. Meunyoe weueh, bék tanyoe Islam, kafé jimo jinoe kalon masalah nyan. Kafé mo. Tanyoe Islam, sisihkan sedikit harta kita. Ya Allah, ya Tuhanku, ketika syedara lôn dibantai lé Zionis Israel watée nyan, ya Allah, na kukirém péng melalui rekening, ya Allah, biôk hana le. Bang kubuka bion watée nyan, kemudian lé nyan kubuka, kemudian kupasoe sandi, kemudian kukalon saldo, ya Allah, nyang na cit 100, ya Allah. Meunyoe kukirém mandum han item, kukirém 35 ribée. Lé kukirém nyan, ya Allah, hana tamah-tamah lé saldo, trok maté lôn, ya Allah. Tapi ka kuniet lam até, ya Allah, ka kuniet lam até, meunyoe meutamah, kutamah lom, tapi hana meutamah-tamah lé, ya Allah. Hana meutamah-tamah lé, ya Allah. Ét nan raseuki lôn bak lôn, ya Allah. Na lôn bantu syedara lôn 30 sekian ribée uroe nyan, ya Allah, untuk syedara lôn. Na peue tajaweueb? Tanyoe moto taék bang, Honda. Tajak meu'en tiep seupôt ngon aneuk tanyoe. Tabloe bakso, tabloe mi goreng, tabloe acar, tabloe peue laén, tagantoe-gantoe bajée tanyoe. Ingatkah saudara kita yang ada di sana? Anak-anak yang tak mempunyai orang tua, aneuk miet nyang hana lé gaki, nyang hana lé jaroe, tapi mantong udeb, butuh mereka susu untuk hidup, bertahan hidup. Ingatkah kita itu? Maka oleh karena demikian, kakak ibu lôn ban bandum, coba woe inoe teuk, lam kama tateumé barang amal, bék lam kama maksiat. Sigoe-goe hom. Mak hanjeuet cit. Sigoe-goe pih jeuet. Jok tes sigoe-goe, jok tes sigoe-goe. Tapi ingat, nyoe adik-adik. Ingat noh. Cara kirém, enteuk copy link, copy, enteuk na ipeugét inan BCA, BRI, BSI, kemudian na bank laén, kemudian cit na inan teuk nomor BSI, tanyoe na pakai Bayeun, pakai BSI. Copy ju. Copy nomor rekening, peutamong bak Bayeun, kemudian tamong lom dalam FB, cok copy, paste copy, jumlah nyang takirém. Sebab jih na kode unik. Meunyoe 100 takirém, meunyoe 100 juta kirém bak awaknyan, nyan akan dipergunakan kepada sedekah yang laén, kon untuk Palestina. Sebab untuk Palestina na kode droe, kode unik. 100.740 rupiah, mada 50.320 rupiah lagée nyan. Kode unik nyan tanyoe nyang peureulée. Ketika tatamong bak awaknyan teuk, itu khusus untuk Palestina, saudara kita yang sedang dibantai oleh Zionis Israel di sana. Itu dia. Cobalah. Biôk-biôk bang coba. Watée awak nyoe kalon sigoe-goe. 30.000 simalam bang, kalau ék tanyoe. 30.000 2 malam. 3 minggu 30.000 tabantu syedara tanyoe idéh. Nyang tabloe rukok abéh cit. Kadang-kadang tabloe ié hana abéh tajieb bak warong. Tatinggai na mubazir. Saudara kita di sana kering kerongkongannya. Kurus badannya. Maka cobalah, cobalah bang ya. Nah, untuk peue, na peue geutanyong, até geutanyong, na peue tajaweueb. Itu aja. Ndak lebih daripada itu. Itu harapan kita. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka? Ha, lheueh tabu batée watée nyan, lheueh cicém nyan. Nyang keunong ateueh ulée teumbus. Dari ulée teubiet ju lam badai, tamong lam badai, tamong keudeh u yup, kemudian ateueh gajah, gajah, gajah teumbus. Meugulé ju inan. Abrahah bai kalon ka abéh meutabu pasukan, meujiblueng deuk. Mahmud pih hana idong. Jih yo jih keu batée nyan. Jibudoh abée padang pasir ai plueng. Akhé jih Abrahah seulamat. Sampai ke Yaman. Tapi ketika dia sampai ke Yaman, masuk ke kota Yaman, Allah berikan kepadanya penyakit yang hantom na penyakit nyan yang dialami oleh Jazirah Arab, oleh orang yang ada di Jazirah Arab. Bucoh-bucoh, beurutoh-beurutoh. Gatai. Jigaru lé Abrahah ban saboh alam, digaru inoe, digaru ideh, digaru inoe, digaru. Akibat dada, sampai teuplah dada Abrahah nyoe bak igaru maté. Habéh. Meunyoe Tuhan keuneuk peumaté hana treb. Seuteuga-teuga tanyoe bang, meunyoe Allah keuneuk peumaté ngon malaikat mawöt teusuek pintin tanyoe. Fir'aun teuga, na treb maté? Fir'aun ahli sihir. Na treb maté, teurok ngon ie Laôt Mirah. Habéh. Ha kan? Maka hana peue bangga tanyoe teuga. Hana peue reman tanyoe kaya. Bagah maté tanyoe. Bagah. Ngon malaikat mawöt, oh ya Allah ya Karim. Makanya hana peue tuntut ileumèe, tuntut ileumèe, hana peue tuntut, tuntut ileumèe syariat. Ka selesai. Dah hendak maté cit. Sekeubai apapun tanyoe bang, sekeubai apapun tanyoe. Aneuk beudé hai pajoh tanyoe, parang hai pajoh, samurai hai pajoh, watèe itak ibeudôh abée, kan? Watèe itak ibeudôh abée, rot lam laôt ié-ié han keu tanyoe, umpama lagèe nyan, ié yo keu tanyoe dub nan gura ka muka tanyoe. Watèe ikalon lé mak ai keu lé, hana peutakah. Mubalek pajoh. Walaupun lagèe nyoe tanyoe bang, teutap meunyoe ngon malaikat maut maté. Teutap maté. Nah, Abrahah mati. Mati Abrahah. Akhirnya ibu bapak disebutlah dalam sejarah tahun itu Amul Fil, tahun gajah. Ha, meunan. Dalam thon nyan lahé Nabi tanyoe. Dan satu riwayat dikatakan, nyoe keuh lam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, watèe dalam thon 12 Rabiul Awal tahun gajah nyan watèe nyan, nyang lahé dalam thon nyan sigoe ngon baginda Nabi di Jazirah Arab, hana lahé nyang inong, mandum agam. Ya kan? Dalam thon fil nyan mandum lahé ureueng di kota Mekah, aneuk nyang lahé agam mandum, hana inong. Hana inong, agam mandum. Dah? Bak 12 Rabiul Awal tahun gajah nyan. 12 Rabiul Awal tahun gajah nyan. Bertepatan pada malam Senin 12 Rabiul Awal, di teungoh malam nyan kakak ibu, Allah ka geupeudeuh leubeh Nabi tanyoe nyang luar biasa bak Siti Aminah. Aminah tinggai sidroe di rumoh. Aminah tinggai sidroe di rumoh. Abdul Muthalib watèe nyan geujak lam Ka'bah, geujak meudoa. Nyan bak malam 12 nyan. Lheueh meugreb geumeudoa Abdul Muthalib watèe nyan geutamong lam Ka'bah geumeudoa untuk keselamatan menantu dan cucu beliau yang akan lahir. Bak watèe nyan kakak ibu, Aminah tinggal seorang diri di sana. Akhirnya, turunlah ketika itu malaikat Jibril. Geunyoe. Meunan trok malaikat Jibril geutanyong bak Aminah. "Aminah, na lôn tuan Jibril, na susah gata Aminah?" "Hana Jibril. Nyoe malam nyoe tata tameusalin Aminah. Insya Allah aneuk gata nyang rahmatan lil alamin akan zahir ke permukaan bumoe nyoe." Cuman na geujok watèe nyan geuyue baca doa bak Aminah. Doa malaikat Jibril jok. Ha, lagèe nyan. Peue doa jih? "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli zi hasad." Nyoe doa nyoe kakak boleh diamalkan bagi ureueng nyang phon meulahé. Ureueng-ureueng meulahé phon. Meunyo nyang ka keudua nyan hana payah lé, ka peungalaman awak. Meunyo nyang keulhèe leubeh lom. Meunyo nyang keupeuet hana payah ju keu nyan. Ureueng-ureueng nyang phon. Ureueng phon-phon meulahé. Ha, keu nyan, nyan doa jih. Enteuk kon doa nyan na lam kitab Al-Barzanji. Lam kitab tabaca-baca nyan, nyan na doa nyan. "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli zi hasad." Sebab nyang peukaru aneuk han item lahé nyan kakak ibu, yaitu nyan bernama Ummu Sabiyan. Na syaitan jih bernama Ummu Sabiyan. Nyan cit pat na ureueng meulahé ka trok jih keunan. Cit kana jih binéh ha. Nyan hana yo ngon su Yasin, hana yo ngon tabaca Quran Ummu Sabiyan nyan. Cit nyan yak lueng. Nyang hana buet laén jih. Nyang keujeuet tukang peukaru-karu. Pakon gob kadang teuk beukah nyoe macam tu gajah guda, hai tem lahé, akhé meunyoe brat bak dokto teuk kon, iplah laju kon lagèe nyan, ipeusiang ju lé awak nyan. Meunyoe na dokto. Tapi meunyoe tanyoe kadang hana sempat tajak bak dokto, kemudian laén, kiban cara Teungku? Baca keu doa, "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Geukheun lé Aminah, "Lôn ulang-ulang doa nyoe sampai beberapa kali ketika aku ingin melahirkan anakku tercinta." Ha, lagèe nyan. Nyan doa nyoe. Oh, awak nyoe doa. Oh. Han. Meunyoe aku peurunoe, seungab dong. Oh. Ha, kheun. Lego. Keu beuna, keu beuna. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Agam bèk lé. Hana tanyoe nyang keupeue takarat. Tapi hana masalah cit untuk peurunoe inong tanyoe kadang hana trok keunoe. U'izuhu. Oh, bri. Oh, ha. Oh, ya, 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 ya. U'izuhu. Aku tan ni keudeh. Enteuk kadang-kadang lam beurjanji enteuk. Kuat peurunoe sakét hati-hati mah peurunoe. Hati-hati mah. Enteuk kalau lam beurjanji po, halaman ka tuwoe lôn. Lôn hana trok bak halaman, hana ingat lôn. Le tak peue kuingat nyang laén. Trok bak halaman hana ingat. Dah. Kemudian ibu bapak seuneulheueh nyan. Ka lheueh nyan, lôn duek jeuet. Keu lagi nyang nyan. Lôn duek jeuet. Lakèe meu'ah ibu bapak ko. Nyoe ibu bapak di barôh, lôn di ateueh, lakèe meu'ah bu. Nyoe lakèe meu'ah tanpa mengurangi rasa hormat sedikit pun. Keadaan orang sakit-sakit. Nyoe lôn piyu-piyu lôn. Lakèe meu'ah. Nyoe lôn duek bu. Nyoe lakèe meu'ah ho. Lakèe meu'ah bu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe lakèe meu'ah bu. Kon ilôn ayu cit lôn. Ai, mangat kira ita duek ateueh nyoe. Patut keu awak le-le habéh péng mita kursi. Alhamdulillah. Dah. Nah, coba. Peue bunoe? Apa tadi? Oh, u'izuhu. Ka lheueh. Ka lheueh. Ha? Jadi bak malam nyan, sampai Aminah tanyoe ibu bapak geubuka hijab pandangan beliau. Hijab pendengaran geubuka lé Allah Taala, hijab keumaluan geubuka lé Allah Taala. Sampai Aminah malam nyan deuh geukalon aras kursi. Sampai kalon Sidratil Muntaha. Sampai deuh kalon keunan. Watée geutangah watée, "Ya Allah, ya Karim." Inan keu geukalon lé Aminah, bak malam keuneuk lahé Nabi, bulan ketika itu terbelah menjadi dua. Dikelilingi oleh bintang yang cantik luar biasa. Maka jih, meunyoe lam sejarah geupeugah, buleuen nyan seulama jeuet dua goe teuplah. Malam lahé Nabi sigoe, kemudian di hari Nabi menampakkan mukjizatnya sekali. Dua goe teuplah buleuen. Watée Nabi geupeutamong, sapai wie siblah buleuen, sapai neuen siblah, sapai wie siblah. Padahai yoh gohlom geupeutamong nyan awai cit ka teuplah buleuen. Pajan? Watée malam lahé Baginda Rasul. Dua goe teuplah. Hana patéh, ujoe cék. Ujoe keu ék keudeh. Kalon. Dah. Watée nyan deuh geukalon, bintéh hana deuh geukalon lé Aminah. Deuh geukalon nanggroe Syam watée nyan. Deuh geukalon, mandum deuh geukalon. Kemudian suara yang beliau dengar tak pernah beliau dengar nangka nyoe. Tasbihnya, salawatnya para malaikat kepada baginda Nabi dengan ribuan bahasa ketika itu. Ya Allah, ya Karim. Akhirnya ibu bapak, rab-rab suboh, malaikat Jibril diperintahkan oleh Allah. "Jibril," "Na lôn tuan, ya Allah." "Perintahkan malaikat yang ada di alam malakut turun ke permukaan bumi untuk menyambut kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Dong malaikat Jibril, sebab ketua malaikat-malaikat yang ada di alam malakut, malaikat Jibril. Ha, geuh nyan. Walaupun na malaikat yang paling rayeuk daripada malaikat Jibril. Malaikat peniup serompet tangkakala nyan, nyang paling rayeuk. Sampai na geutanyong lé Jibril lagée nyoe bak Allah Taala, "Ya Allah, na malaikat yang paling rayeuk daripada lôn, ya Allah?" Na. Padahai Jibril ka rayeuk. sayeuep Jibril meunyoe geupeuleueng lagée nyoe mampu menutupi ufuk timur dan barat. Nyan dub rayeuk. 600 boh sayeuep malaikat Jibril. Sigoe geukipah, sigoe kipah. Meunyoe geupo malaikat Jibril sigoe kipah, meunyoe taseutôt ngon tapak, 3.000 thon barô. Na nyang peugah 500 thon. Na nyang peugah 1.000 thon barô meurumpok tanyoe ngon teumpat itron malaikat Jibril. Meunyoe tanyoe taseutôt han sép umu. Tawasiet bak aneuk cuco tanyoe, "Ka seutôt boh, ka seutôt boh, ka seutôt boh, ka seutôt boh," lagée nyan. Lagée nyan. Han sép umu. Jadi dah. Na nyang rayeuk, ya Allah? Na. Tapi dub nan rayeuk malaikat Jibril, sayapnya itu kuat, ngon Ainal Mardiyah rhot malaikat Jibril. Ngon bidadari. Dub nan putéh gigoe Ainal Mardiyah. Jadi nyoe. Bak saboh masa Jibril teungoh ipo-po, teungoh geupo-po, geupo-po inan di bawah Sidratil Muntaha, geukalon lé Ainal Mardiyah. Teuseunyum Ainal Mardiyah. Diteubiet cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Jibril juga dari cahaya. Cahaya keunong cahaya, rhot malaikat Jibril, dub nan trang cahaya gigoe jih. Teungoh peupeungut héh keu Ainal Mardiyah. Rhot, rhot. Geusujud malaikat Jibril watée nyan. "Ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah." Geupike cahaya Allah. "Ampun ya Allah, ampun ya Allah." Jak Ainal Mardiyah keunan. "Jibril, kon Allah Jibril, lôn." "Kah yah?" Teukeujot gob-gob. Nyan Ainal Mardiyah. Ratunya para bidadari. Ilée inong lôn lagak cit Teungku. Han. Hana payah peusama inong tanyoe ngon bidadari, han sama, teutap han sama. Ku seumangat. Hana sama. Hana sama. Hana sama. Hana sama. Bidadari, nyoe kon ratu bidadari. Nyoe kon malam, oh. Meunyoe geujeungeuk keunoe u bumoe, geukhem bidadari nyan, geukhem cahaya gigoe bidadari nyan, ibu bapak, nyang malam lagée nyoe lagée uroe peungeuh. Trang. Gigoe nyoe ujoe khem. Cok uroe timang takhem. Gelap masa depan kalau ego. Hah? Nama, ya, nama, nama. Lagak Teungku, lagak. Hana lagak, lagak beudak ai. Inong saja kon lagak karena beudak ai. Ci kalau inong beudôh éh, na lagak? Tumbun, na lagak ayu, na lagak. Ge burung kutok tu, ui. Ni deungoe lé inong tu, taboh buet cit nong. Hana tatawa lé cit selatan. Ni kan? Mula-ula lôn kheun. Maka bèk terasa bangga tanyoe inong tanyoe lagak. Inong tanyoe lagak karena beudak. Meunyoe ka taboh beudak, peue inong kaméng lagak. Oke, janji. Tapi kan, bidadari yang cantik itu ibu bapak, nyang khusus keu kamoe agam, hana keu awak nyoe. Lakée meu'ah ibu, lakée meu'ah. Lakée meu'ah bu. Hana keu awak nyoe, nyang khusus keu kamoe agam. Nyang teumé-teumé, nyang lam nuraka hana bang bu. Mai kamoe peue cit nyang na Teungku? Hék adak kamoe nyoe, kamoe peutimang lakoe Teungku. Kemudian kamoe peulahé aneuk kamoe Teungku. Kamoe peurayeuk aneuk kamoe Teungku. Kemudian kamoe peutimang agama Teungku. Pat na majlis taklim kamoe jak, pat na dakwah kamoe duek, bahkan ramé kamoe ngon awak agam Teungku. Pakon kamoe hana Teungku? Kon ilôn pat kuteupeue lôn na lôn tukang boh. Ha, peubeungèh-beungèh bak lôn. Memang kalon cit pat ntoh ramé, pat ntoh ramé awak nyoe. Majlis taklim ramé awak nyoe inong. Memang luar biasa inong oh. Dakwah malam nyoe kalon, ramé inong ngon tanyoe agam bang. Bak rapat ramé awak nyan cit. Wirid Yasin leubeh lom, majlis taklim ramé. Trok lam nuraka ramé awak. Hireuen tanyoe lé paki awak. Sekali lagi nyan. Jadi kamoe peue cit nyang na Teungku, ah, geutanyoe. Kalian nanti akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir keunoe nyoe, nyoe keuh nyoe calon-calon ratu bidadari teungoh di akhirat. Amin. Tapi rasai kon model-model nyoe ratu. Maksudnya awak nyoe, awak nyoe cit lagèe nyan. Kon lagèe nyoe rupai, nyoe rupai kadang kon penuh dengan penderitaan gitu. Lagak lom awak nyoe teungoh. Meunyoe bidadari, bu bapak, meunyoe tajieb ie, jieb ie lé bidadari, rok ruku ngon deuh takalon tron ie. Meunyoe ratu, kon rok ru ngon deuh takalon teungoh. Cantik kalian nanti. Empat yang mesti kalian lakukan. Yang pertama, taat kepada Allah. Yang kedua, Mau, yang pertama, trok watée seumayang, tem seumayang. Trok watée Ramadan, tem awaknyoe puasa. Kemudian taat kepada suami kalian. Kemudian menjaga kehormatan diri kalian. Empat aja akan Allah perintahkan nanti masuk surga min haitsu syi'ti, daripada sisi mana yang kalian mau. Peuet dong, hana leubeh, peuet, peuet. Puasa, seumayang, taat keu lakoe, menjaga kehormatan dirinya, cukup. Taat keu lakoe nyan kiban Teungku. Seulama lakoe hana peurintah tanyoe cok ata gob nyang hareuem, patéh ju. Walaupun lakoe tanyoe brôk akai. Patéh ju. Iyue seumayang lé lakoe, patéh. Ka seumayang lagée nyan. Seumayang ju. Ka puasa lagée nyan. Puasa ju. Walaupun lakoe tanyoe hana puasa. Tapi watée lam puasa, lakoe hana puasa, bék peuduek bu. Ka peuduek bu lam iôk, bék tem. Nyan maksiet. Bék taat, taat mandum. Lakoe lôn Teungku kon lam puasa, payah taeu puasa Teungku, karena jak u laôt Teungku. Kemudian lheueh nyan Teungku yue peuduek bu bak lôn Teungku, lôn meusti taat bak lakoe Teungku, payah lôn peuduek bu Teungku. Bullshit kalian. Kon lagée nyan taat. Selama dia belum memerintahkan kita kepada kemungkaran, nyan taat ju, taat, taat, taat. Meunyoe ka iyue bak buet nyan, bék tem. Lagée nyan jih. Bék tem. Itam neujak majlis taklim, bék tem. Nyoe fardhu ain tajak. Lôn bang kujak majlis taklim siat bang, bu. Bék kajak. Jak ju. Apabila hana ipeurunoe tanyoe. Meunyoe na ipeurunoe tanyoe, bék jak. Tapi meunyoe bak buet sunat hana ibi, nyan bék. Bék peubuet. Bah lôn rencana singoh beungoh Senin rencana lôn keuneuk puasa sunat. Trok até ka puasa bunoe kuwoe i laôt tangkurak agah hai keu mata nyoe kan. Bék ka puasa ilée nyoe bunoe kuwoe i laôt teungoh ka puasa maka hai ka meunyek-nyek dak ka kuti ka lam jalan. Nyan bék puasa, nyan bék puasa. Bék puasa. Anang tak? Nanggung. Nyoe na lakoe nyang tam-tam buet sunat meugeulanteu cit lakoe. Sajalah. Mao cit apa cit lagée nyan. 15 uroe tanyoe i laôt, ampeue keu takalon i laôt ideh. Paro takalon. Tu na puasa mai, mangat asoe nyan. Antu laki roti, roti tingkap. Dah, dah ya. Itu. Taat kepada suami, itu aja. Kemudian watée teubiet lam rumoh, kalau seandainya izin itu perlu, minta izin. Nyoe sebab tanyoe na dua bang lah, kakak ya. Na izin ma'ruf, na izin nyang hana ma'ruf. Na izin ma'ruf, na izin nyang hana ma'ruf. Izin nyang ma'ruf nyan toh, lagée tanyoe umpama jih keureuja rumoh sakét. Jak rumoh sakét. Nyan hana payah lakée idin, jak ju, sabab awai ka ijok idin. Nyoe bang, uroe nyoe lôn kujak keureuja rumoh sakét ju boh, kujak lôn perawat jak rumoh sakét ju. Gét. Nyan teungoh beungoh hana payah peugah lé, sabab pakon? Meunyoe meugadôh kamoe, meunyoe gadôh awak nyoe di rumoh, ka kamoe tupat, pat rumoh sakét. Gét nyan. Tapi meunyoe kon tugaih tanyoe peumainan, tajak teubiet, beungoh tajak seupôt tawoe, nyan payah lakée idin, bék meugadôh kamoe. Bék meugadôh. Sabab, nyan ingat. I kamoe nyoe agam, walaupun brôk akai kamoe, seubeutôi kamoe hanjeuet reunggang cit ngon inong kamoe. Nyan cit ka tabiat kamoe agam ah. Nabi Adam watée dalam syeuruga, Siti Hawa teubiet, ngon Nabi Adam sigoe teubiet. Pakon? Keuneuk toe. Padahai dak tinggai Nabi Adam, kon mangat tanyoe ideh. Meuko hana meupeue trok keunoe. Nyan jeuet keu aneuk bot malam, ijo nyan lam laôt deh. Meupaké-paké memang jih lom. Padahai meunyoe ideh kon mangat deh. Kipi geuseutôt lé Nabi Adam keunoe. Pakon? Sayang Nabi Adam kepada Siti Hawa. Lagée nyoe keu kamoe. Kamoe. Nyoe. Kalau seandai jih awak nyoe hana di rumoh, kamoe woe i laôt, hana awak nyoe di rumoh. Nyang na aneuk, nyang phon itanyong lé lakoe nyoe soe? Kan? Mak kah, Pak? Cit mak ai lé tanyong. Makanya banyak bék gadoh. Geuh nyan. Lakée izin. Kemudian, na izin nyang makruf nyang hana payah lakée izin. Contoh laén tu. Jak bak keudè bloe eungkôt, jak bak keudè bloe boh tomat, jak bak keudè umpama jih jak bak pasai bloe gas. Nyan hana payah lakée idin. Cit ka geuteupeue. Bék siat lakée idin, siat lakée idin, nyan menyek-nyek dah hana gét. Bang, nyoe kujak bak keudè siat bang, campli hana bak dapu, kujak bak keudè siat bang, beuh. Gét. Woe inan, bang, iboh tomat hana lé cit, bang, kujak bak keudè siat teuk, bang, bu. Kajak aju. Ya. Nyan dua goe mandum ék iteuen. Bang, minyeuk gas kira hana lé, kujak cok minyeuk gas pangkalan saya, bang, bu, kajak aju. Nyan ka mulai. Tak takarat lom, bang, bawang hana lé keu. Ujong nyan itu bian tu. Ya, izin-izin yang makruf. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Dah ya. Na malaikat yang paling rayeuk daripada malaikat Jibril? Na, so. Peniup sangkakala. Dong malaikat Jibril bak ujong idong, geutron bak bibi barôh, 500 tahun perjalanan butuh Jibril ketika itu. Ayah that, makai sigoe geupot sangkakala singoh, kon donya mantong peupeulanét meutabu. Mata uroe cit hana payah peugah lé. Pong, pong, pong. Kemudian, meutabu mandum donya anjo. Tanyoe meusisi ibarat anai-anai ketika itu. Meunyoe ka geutiup sangkakala lhèe goe, ka hana lé ju. Hana lé, hana lé. Meunyoe ka iteubiet mata uroe idéh dari blah barat, pat blah barat inoe? Idéh, barat idéh, kalon kiblat jih lé. Barat idéh, sabab pada tu'oh na Aceh Timu, oh, na Aceh Selatan. Meunyoe Aceh Selatan, kutuho lé tamong mata uroe. Bak lôn sideh tinggai. Meunyoe ka iteubiet rot déh mata uroe, hana lé, hana lé. Ka geutôp pintoe taubat lé Allah Taala. Watèe nyan tajok seudeukah keu gob, gob cok seudeukah han itôm lé. Gob nyang lakèe seudeukah han icok lé tajok. Meunan takalon beungoh iteubiet rot jih. Tajak intat ju moto, tanyoe rumoh ureueng gasien kacok ju moto, ikah, takheun kau ikheun lé ureueng gasien peue kacok ikah, ikheun ni. Nyoe na breuh saboh sak ka pajoh ikah peuteung pajoh lom kalon mata uroe ka brah tu. Hana soe teurimong lé. Makai sebelum hana soe teurimong lé seudeukah tanyoe kakak, bersedekahlah sekarang. Na masa seudeukah hana jiteurimong lé gob. Ingat. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Woe tanyoe bak sot lom. Malaikat watèe nyan, malaikat Jibril watèe nyan geuboh peurintah bak malaikat nyang na di alam malakut. Semua para malaikat turun ke kota Mekah menyambut kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kosong langét malam nyan. Ngon malaikat, kosong meunurot tanyoe, meunurot Allah hana kosong. Ka turun. Kota Mekah nyan, ibu bapak, kon rumoh Aminah mantong. Seluruh kota Mekah itu, kota Mekah nyan dipageue, geupageue lé malaikat lagèe nyoe. Lagèe nyoe dong malaikat. Ummu Sabiyan watèe nyan keuneuk mita ceulah keuneuk tamong. Hana rot tamong. Ijak lé keunoe Ummu Sabiyan, na malaikat, ikeu malaikat keunoe tapih jumoh kan. Ipèh gèsè Ummu Sabiyan. Leunye binéh nyan, lagèe bui mita rot tamong lam pageue dah. Hana jiteumu tamong. Maka jih, oke, karena demikian, ketika Nabi kita zahir, sampailah ketika itu dua orang bidan, saboh riwayat peugah, nyang saboh riwayat tu peugah peuet droe bidan trok keunan u rumoh Aminah. Tapi riwayat nyang kuat mengatakan peuet droe bidan. Nah, meunyoe lam Berzanji geukheun dua. Meunyoe teukeudi lam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam nyan peuet bidan. Kemudian lam Sirah An-Nabawiyah dua bidan Nabi. Geuh nyan. Siti Asiah ngon Siti Maryam. Padahai na dua droe teuk. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Peuet bidan Nabi. Nyang phon-phon takheun lé Aminah, bak malam nyan teungoh lôn pandang-pandang tiang di rumoh lôn, kemudian tiang itu perlahan-lahan terbelah menjadi dua. Diteubiet keu rot lam tiang nyan watèe nyan phon, yaitu Siti Asiah. Kon, Siti Sarah. Siti Hawa ilèe phon, Siti Hawa. Teubiet Siti Hawa geujak bak Aminah. Aminah teuduek ateueh teumpat éh. Geuduek watèe nyan, kemudian teubiet Siti Hawa, nyan geukheun lé Siti Hawa, "Salamu'alaiki ya Aminah." "Alaikissalam," kheun lé Aminah. "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana," kheun lé Aminah. "Lôn Aminah Hawa, ibunda daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot Aminah, "Oh, nèk wa." Ha, nèk wa keuh. Mangko nèk. Akhé jih kon kheun lé Siti Hawa meunoe, "Aminah, malam nyoe gata akan tameulahé Aminah. Aneuk nyang gata lahé, gata kandong nyoe Aminah rahmatan lil alamin. Hana ureueng inong nyang paleng mulia lam donya nyoe Aminah, dari lôn phon geuciptakan lé Allah sampai kiamat terjadi. Engkaulah ratunya para wanita yang baik di dunia ini." "Alhamdulillah, Nèk, makasih." Gèt. Duek keu Siti Hawa blah neun. Blah neun Aminah. Kemudian teubiet lom Siti Sarah. Siti Sarah soe? Peurumoh Nabi Ibrahim. Peurumoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dua peurumoh gobnyan. Geubi idin meukawen. Kon musom-musom. Geutanyoe musom, paké ilée barô. Geubi idin. Sebab kon, geutanyoe. Setia sekali Nabi Ibrahim itu. Setia sekali, kudu lambô. Setia that Nabi Ibrahim, kan? Sudah sekian puluh tahun beliau menikah dengan Siti Sarah, hana aneuk. Hana aneuk. Sabe geumeudoa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin." Nyoe lagak doa nyoe ipakek lé tanyoe nyang gohlom na raseuki, na aneuk. Nyoe tanyoe nyang ka meukawen-kawen bah, nyang ka 2 thon, 4 thon, 5 thon, 6 thon, 7 thon, gohlom na raseuki geujok aneuk lé Allah Taala, baca doa nyoe. Agam inong baca, lakoe ngon binoe baca. Lakoe baca dijak keureuja, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neujok keu lôn aneuk nyang saleh. Beusabe-sabe baca, bék sigoe. Nabi Ibrahim tiap hari membaca doa itu. Jak tanyoe ngon bot, "Ya Rabbi, habli minas salihin." Gob laén teungeut teungoh malam tajak jubak ujong ulée bot bék grop, maté. Duek inan, "Rabbi habli minas salihin." Lagée nyan. Tanyoe lagée nyan cit kakak, adik, nyang gohlom na raseuki aneuk. Ho tajak pajoh bu nyan cit. "Rabbi habli minas salihin." Lam kawan ramé bék ka teuga takheun, malée deh keu gob. Lagée nyan. Dah. Ha, lagak doa nyoe tabaca. Ha, kemudian, bék beungéh-beungéh. Nyoe kadang na cit tanyoe. Ka 2 thon kumeudoa tu, hana geujok-jok lé Allah Taala. Nabi Ibrahim 30 thon. 30 thon. Tanyoe barô 2 thon tameudoa hana geujok. Bék tapaksa Tuhan, na beulagée keumauan tanyoe, lagée beuklam lam peugah. 2 thon barô, slow down. Ia butuh proses. Thon phon hana, thon keudua hana, saba. Thon keulhèe saba, thon keupeuet saba. Limong, doa ju. Nam, doa. Lapan, doa, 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 doa. Ka 15 thon hana teungku. Mita laén saboh teuk. Maka kadang lagée nyoe jih kon. Ilôn dah lôn teumé lagée nyoe. Kadang-kadang hana aneuk kon. Kon karena hana aneuk salah agam, kon karena salah inong. Kon. Lheueh meulawan ureueng, lheueh meulawan peuraja awak. Watée meupisah awak nyan, gét-gét meupisah. Bang, ét noe hubungan tanyoe bang, beurati ka lheueh tausaha hana cit. Lôn sayang keu bang, bang hana aneuk. Bang peureulée keu aneuk gét. Ilôn sayang cit keu kah karena kah hana aneuk. Nyoe bandua sehat. Ka keuh, kawen. Pisah awak nyan gét-gét. Si agam nyoe meukawen ngon inong laén, inong nyoe meukawen ngon agam laén. Até meurumpok bandua ka na aneuk. Maka gura cit, ha? Lôn rasa lôn jih, ha, peue na jih, ha, paki, ha. Pakon, ha. Peusalah, kadang peue paki, ha. Ha, tu'oh tanyoe. Pokok lagée nyan laju. Berarti kon karena hana sehat, sehat bandua. Gét bandua maksud i. Dah? Leubeh gét paki teungku, saba. Mai lôn hana aneuk, lôn peureulée aneuk teungku. Adopsi aja. Hana paih teungku taadopsi teungku. Igi nyoe kak abang. Kadang jinoe hana geujok aneuk lé Allah Taala, kadang singoh geujok geuh nyan. Oh hana geujok cit teungku, karena Allah kadang sayang keu tanyoe, bék meukarat tanyoe di akhirat singoh. Bék awak nyoe pike kamoe nyang ramé aneuk mangat di akhirat, meulapoh-lapoh kamoe ideh singoh. Meutapih-tapih kamoe ideh. Nyoe adik-adik nyang muda-muda deh, ingat awak nyoe. Peulom awak nyoe kadang ayah hana lé. Di ketika kalian bermaksiat kepada Allah sekarang, kalian tak solat sekarang, lupa kami mendidik kalian dulu. Jangan kalian menyangka maksiat kalian itu tergantung kepada kalian saja. Mak ngon ayah tanyoe teuinanya cit singoh. Tanyoe udeb lam donya saling keterkaitan, hana nyang leuh tanyoe. Walaupun yah tanyoe idot tanyoe, walaupun mak tanyoe geudot tanyoe, kemudian lain sebagainya, yang pastinya orang tua kita akan ikut menanggung apa yang kita lakukan di dunia ini. Ingat itu. Desya aneuk tinggai seumayang, nyan tampông lé aneuk. Aneuk nyang hana seumayang tampông lé aneuk. Kemudian mak rot desya jih karena hana geudidik aneuk untuk jeuet seumayang. Lagée nyan. Ayah lagée nyan cit. Makanya adik-adik lôn nyang muda-muda dek, seumayang awak nyoe meunyoe sayang keu ureueng chik. Peulom ureueng chik tanyoe kadang hana lé. Gét that jra ureueng chik tanyoe lam kubu ideh, geuseuôb lé malaikat. Weueh tanyoe, oh. Dicobalah, solatlah kalian. Dah ya. Jadi dah itu. Kemudian ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe peue masalah lôn peugah nyoe. Gam sambung-sambung ju. Pokoknya lagée nyan ju ilée, tawa bak sot ju ilée, tak hana leuh-leuh. Nyoe lheueh lahé Nabi tawoe ju teuk. Nyoe ék lahé dong, woe ju. Jadi ka turun mandum-mandum malaikat, kemudian dikeliling Ka'bah watée nyan, dikeliling watée nyan kota Mekah oleh, apa nan jih, hantu nan jih? Malaikat. Kemudian kon teubiet Siti Hawa, nyan kon Siti Sarah. Siti Sarah kon peurumoh keudua Nabi Ibrahim, peurumoh phon Nabi Ibrahim. Peurumoh keudua soe? Siti Hajar. Lheueh lahé Nabi Ismail bak Siti Hajar, karena ridhanya Nabi Siti Sarah keu Nabi Ibrahim, geujok oleh-oleh oleh Allah kepada Nabi, kepada Siti Sarah. Peue? Lahé aneuk Nabi, Siti Sarah watée nyan di usia yang telah tua sekali. Lahé aneuk bernama Nabi Ishak. Dah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, duek Siti Sarah blah lui. Kemudian duek tamong Siti Asiah. Siti Asiah peurumoh Fir'aun, peurumoh Fir'aun. Walaupun Asiah peurumoh Fir'aun, tapi Fir'aun meusigoe hantom iteumé cukéh Asiah. Nyan teuma leubeh Asiah. Geujaga Asiah lé Allah Taala. Fir'aun han iteumé cukéh. Manangka nyoe soe ci cukéh? Asiah laén, Asiah rakitan. Ci Asiah laén ju. Asiah pura-pura. Fir'aun ban ikalon Asiah pura-pura kon seulerai. Tapi, simalam iéh ngon Asiah nyan 40 uroe Fir'aun demam sijuek ih. Sebab Asiah nyan, Asiah nyang keudua nyan dari syaitan, ma ngon syaitan taéh. Ma han 44 uroe sakét nyoe. Man Asiah nyan teungku peue nyan sidroe peurumoh Fir'aun teungku? Kon. Fir'aun nyan ramé inong ih. Ramé. Meureutôh peurumoh ih. Nyoe jak lam gampông lôn nyoe toh nyang lagak boh inong gok, boh sawan gadih gok, ih sampôh ju. Kheun bak panitia, bak panitia meukawen. Nyan na panitia, ih, panitia mita inong ah. Ketua panitia pakat aneuk buah nyan rumoh nyan na sidroe nyang lagak mé wisana keudeh. Nyan hana peduli lakoe-lakoe gok, inong-inong gok. Inong-inong gok ih bahu. Lakée beugét-gét bak lakoe, meunyoe hana ijok gét-gét, tulak péng, meunyoe hana ijok, tulak péng, koh takui. Koh takui. Cok inong. Ramé that peurumoh, inong Fir'aun. Ramé that inong Fir'aun. Termasuk Asiah itu. Asiah itu kan paling cantik ketika itu, gadis. Dah. Kemudian lheueh nyan kakak ibu tuan bandum, teubiet Asiah, kemudian duduk di belakang. Lheueh nyan baru teubiet Siti Maryam, ibunda Nabi Isa, duduk di depan. Makna jih peue? Wie uneun. Keu likot, empat arah penjuru angin, timur, barat, utara, selatan, Allah jaga Siti Asiah, Siti Aminah. Geupeuubah keu tuboh Aminah watée nyan di ateueh lumong Siti Asiah. Geupeuubah keu nyoe, barulah proses operasi ketika itu dilaksanakan. Sebab Nabi tanyoe lahé dengan sebab dioperasi, dengan operasi. Sebelah kiri dan nyang peugah sebelah kanan, nyang peugah sebelah kiri. Melalui lambung sebelah kanan, sebelah kiri. Na nyang peugah sebelah kanan. Tapi meunyoe nabi-nabi laén lahé melalui operasi di bawah pusat, you know. Operasi peue nan nyan, peue? Sesar. Nah, operasi sesar, ah. Tapi hana bekas. Operasi cit kana awai. Cuman nyang keu awaknyan operasi kan, nyoe dokto operasi. Madé mah sama malaikat. Ilôn teungku aneuk lôn teungku kon operasi cit lahé teungku sama ngon nabi. Ah, bak awai lom. Hai tem. Jih soe operasi nyoe soe. Akhirnya ibu bapak lahé keu Nabi watée nyan dalam keadaan tertelungkup. Malaikat berdiri semuanya. Maka jih watée seulaweuet Badar tanyoe bunoe, watée tapeutrôn bak ie aneuk miet, kon na takheun, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam." 15 minét tu, "Ya Habib, salam alaika." Watée tapeutrôn bak ie aneuk, na inoe? Na? Tanyoe tadong. "Ya Nabi, salam." Nyan tamé aneuk ai keunan, na inoe? Na? Ya peucicap na? Hana? Nah, nyang keupeue tadong watée nyan? Peue tapeumulia aneuk ah? Nyang tamé ah? Kon. Nyoe peue tapeumulia? Na teuntée jih kureueng teuh. Pada cit pancuri tujoh. Tajak dong mah bak awai lom. Kon karena jih tadong, peue cit? Karena tafaul memuliakan baginda Rasul sebagaimana para malaikat dulu menyambut kelahiran baginda Nabi dalam keadaan berdiri semuanya. Berdiri. Dong. Meunan ka dong lagée nyan? Ka. Makai tamé keu aneuk tanyoe keunan tapeucicap bak ureuëng nyang teungoh geupeumulia lahé Nabi. Keupeue? Harap-harap agar aneuk tanyoe menjadi umat Nabi yang terbaik di masa yang akan datang. Peuduek lom. Lagée nyoe jih. Mangat jih mangat paih. Nah. Ka lahé Nabi. Nabi lahé meugom. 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 Jaroe bak aleue, bak tanoh. Di atas sutra yang putih, letakkan dibadong sutra yang putih, letakkan sutra yang hijau, Nabi lagée nyoe, kemudian kepala menengadah ke atas. Ada riwayat lain mengatakan Nabi lahé sujud. Na nyang peugah sujud, na nyang peugah gom. Toh nyang beutôi Teungku, bandua beutôi, sabab tanyoe hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe mangat takalon lagée nyan. Cok ju, meunoe lagée nyoe, geukalon watée. Apa yang keluar daripada lidah Nabi pertama sekali melihat dunia yang fana? Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Nyan phon nyang teubiet dalam babah baginda Rasul. Sebab geuh nyoe, Nabi lagée nyan lahé jeuet peugah haba. Tapi bukan cuman Rasul sendiri nyang jeuet peugah haba, na nyang laén lom. Na Jarjis, saksi Juraij. Na saksi Nabi Yusuf, watée ipakat lé Zulaikha, buet nyang tidak senonoh, ada saksi. Nyan jeuet peugah haba nyan. Zulaikha kon galak keu Yusuf, Nabi Yusuf. Yusuf kon tampan, ganteng beliau. Gampeng, ganteng-ganteng. Zulaikha pih lagak geuh nyan. Jadi, saksi Juraij sidroe. Juraij nyoe ibu bapak sidroe aneuk muda nyang ahli ibadah. Teungoh ibadat-ibadat, ibadat-ibadat, yakin tak geuibadat, yakin tak geuibadat. Bak saboh uroe, maka nyoe adek beuingat, mak tanyoe luar biasa. Orang tua kita itu nomor satu sebenarnya ngon ureueng laén. Ngon amal sunnah, dahulukan ibunda kita, kecuali amal yang wajib. Mak tanyoe nyoe bék muayang, meunyoe ka geugom tapak jaroe lé mak, meunyoe ka mulai weueh até mak bak tanyoe, donya akhirat tanyoe han seulamat. Donya akhirat. Donya akhirat han seulamat tanyoe. Nyoe. Juraij teungoh ibadat. Seumayang sunat. Gobnyan aséng rumoh gobnyan dari teumpat ibadat gobnyan. Nyoe basa tanyoe kon, inoe rumoh gobnyan ipeugot aséng di binéh-binéh pasi peuduek inan. Jadi teungoh mangat-mangat ibadat, teungoh-teungoh mangat ibadat watée nyan. Trok mak gobnyan. Juraij ikheun. Juraij teungoh ibadat. Allah Tuhanku, nyoe kuseumayang, seumayang lôn peumak lôn, mak lôn kuseumayang lôn, seumayang lôn peumak lôn, mak lôn kuseumayang lôn, ya Allah. Nyoe teungoh kuseumayang, ya Allah, trok ma mak lôn, ya Allah. Mak lôn pih paih tak trok, watée seumayang, watée hana kuseumayang, hana trok. Nyoe ka seumayang ka trok mak lôn, nyoe mak lôn kuseumayang lôn, seumayang lôn peumak lôn, ya Allah. Akhé piléh lé Juraij, seumayang, seumayang. Mak ai ka lhée goe hôi, woe mak ai, singoh beungoh jak lom mak ai. Juraij sikeu di luwa, hana beurani tamong lam rumoh mak ai, rumoh aneuk ai. Mak oh cit ka lagée nyoe, meunyoe tanyoe ka aséng teumpat tinggai deh. Meunyoe tanyoe ka lheueh tameukawen, umpama jih kon taséng rumoh tanyoe, mak tanyoe hana beurani lagée tanyoe tawoe rumoh mak tanyoe. Nyoe keu nyoe biôh teuk. Teutap igeutok pintoe. Meunyoe tanyoe ngon-ngon tapak tatipak pintoe. Asai ka leupah tatamong. Inoe keu leubeh mak tanyoe. Geujaga that, geupeurunoe-runoe tanyoe cara beradab. Tah? Akhirnya hari kedua juga demikian, Juraij nyoe pih teungoh ibadat cit. Juraij jih pih teungoh seumayang. Kemudian beurangkat lom mak woe. Singoh beungoh woe keu lhée trok lom. Juraij hana cit seuôt lé Juraij. Juraij teungoh ibadat. Watée nyan keu ikheun lé mak lam até. Kheun lam ngon babah, "Ya Allah, sikureueng buleuen 10 uroe lôn peurayeuk Juraij, ya Allah. Hantom peureunah lôn kheun, hantom peureunah lôn iem watée ihôi lôn, ya Allah. Tapi nyoe ka lhée uroe lôn jak saweue aneuk lôn, ya Allah. Meusikrek narit hantom iseuôt, ya Allah. Neupeudeuh dalil bak Juraij, ya Allah, bahwa nyang hôi jih nakeuh mak kandong jih, ya Allah." Nyan sagai geukheun lé mak. Hana beungéh mak, nyan sagai. Neupeudeuh dalil, ya Allah, bahwa Juraij nyoe lôn nyang tukang kandong dilée, ya Allah. Akhirnya, ibu bapak, setahun 2 tahun berlalu, 3 thon 4 thon berlalu, Juraij ka mulai keuramat watée nyan. Meunyoe teukeudi na ureuëng sakét mé bak Juraij, geumat lé Juraij puléh. Na ureuëng buta gusuk puléh. Akhirnya, ibu bapak, tersebarlah nama Juraij ketika itu ban saboh Idi rayeuk. Meunyoe di Idi, tapi nyoe kon di Idi. Masalah ai. Tapeugah ju di Idi lé. Jeuet mangat. Ban saboh Idi rayeuk nyoe kon ka teupeue bahwa Juraij orang keramat. Ureuëng jak meurajah keunan, jak lakée doa keunan. Akhirnya peue? Beurita nyoe bak pasai-pasai na ipeugah. Ternyata na sidroe ureuëng inong yang begitu cantik rupanya, tapi hatinya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Bu akai, na sidroe inong, hana inong, inong nyan inong laén. Ha, kon? Lakoe gob lakoe jih. Ha, keu nyan. Oh, hana inong? Na inong keu nyan? Hana, kan? Hana inong ju, bék malée gob. Hana inong. Jadi ka ikheun lé inong nyan lam pasai. Apa yang kalian bangga-banggakan tentang Juraij? Juraij nyan teuga ibadah jih, gohlom meurumpok ngon lôn. Meunyoe ka meurumpok ngon lôn, teuadé ju rayeuk ka teupeue ka. Oi, kheun lé ureuëng tuha, kheun lé ureuëng agam bak pasai. Eh, bék ka peugah Juraij galak keu meunai-meunai kah, meunyoe kamoe, oh galak kah, ka lagak bah. Meunyoe Juraij rasa lôn mubé kah, hai econg ka teupeue kah. Tanyek lah kah. Kheun lé inong nyan, tak tanda, boh, tak tanda, tak tanda. Kalon. Peurubah Juraij ngon lôn peuhan. Akhirnya dia datang ke kampung, ke tempat Juraij ibadah. Ijak bak tempat Juraij ibadah. Assalamualaikum, gitu. Saleuem dah cit ka laén, saleuem jahanam ijok ya. Kum. Salam Juraij teungoh ibadat ngon zikir. La illallah, la ilaha illallah. Tamong inong nyang keunan. Ikut Juraij. Bang Riz, gitu. Keunan itu Juraij. Bagaimana uma, pane nyoe, la ilaha illallah, la ilaha, neujaga lôn ya Allah, neujaga lôn ya Allah, neujaga lôn ya Allah. Akhé jih peue? Isuet bajée, isuet mandum, pokok jih bulat. Inan ya keu Juraij, Juraij hana tuho mé muka Juraij. Baik kalau, "Oi, la ilaha illallah, la ilaha." Beutôi keudeh, "La ilaha illallah, la ilaha." Pokok ijak keunoe, ipeukeu keudeh, jak keudeh, ipeukeu keunoe. Nyan Juraij, bang, meunyoe tanyoe. Meunyoe tanyoe. Oh, teungoh tameurateb. Lam rateb itu biet. Ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka gunci pintoe, gunci pintoe. Nyan itu biet. Nyoe Juraij. Juraij. Memang han. Hana ai. Beungéh inong nyoe bunoe karena ka sakét até ka hék lagée nyan, icok bajée, icok mandum, beurangkat. Teungoh ibeurangkat, meurumpok ureuëng rabe kaméng. Ma ureuëng rabe kaméng, nang ka nyoe cit kaméng ikalon deuh nyaman kong gét buet. Bang tem ikheun ni, kutem ikheun ni. Aneh, inong bèk aneh, ikheun tem ikheun ni. Kakeu. Dia lakukanlah perbuatan yang tak senonoh. Hamil inong nyoe, mengandung. Watée ka meungandong lagée nyan, iwéh ho laén. Lagée nyan, iaduk ho laén. Meunan lahé aneuëk nyan, imé lam pasai balek nyang dilée pernah jimeujanji tak tandai. Ha, kalau nyoe, nyoe keu nyoe buet Juraij. Ha, nyoe, peudamai-damai, peugah-peugah gét-gét Juraij. Nyoe keu nyoe buet Juraij. Nah, kalau, nah, kalau, nah, kalau. Padahai cit buet ureuëng po kaméng nyoe. Ha, kalau nyoe, nyoe keu nyoe buet Juraij. Akhirnya awak pasai meubeungéh diri, beungéh. Beudôh aneuëk-aneuëk muda pasai ureuëng-ureuëng tuha watée nyan, ipagat-pagat cit lé keuchik. Bék ilée, péh tamusawarah ilée, takalon ilée, takeadaan, sabab bak keuchik awak nyan, bak nyan cit lakée doa, keu nyan, meukai meunang. Jadi, bék ilée, bék ilée, akhé jih peue ibu bapak tuan ban bandum, meunyoe ka masa berbicara, peue rumoh Juraij cuman sebatas gubuk. Rumoh Ahmad Syaroni habéh, meunyoe ka masa. Meunyoe ka masa nyang jak, peue nyoe? Peue gubuk? Nyoe rumoh gubuk dari tanoh liat, na treb. Dua goe batuk habéh. Rumoh Syahroni, kalon. Oh, Syahroni na ni. Sayang nyoe. Apa sayang man? Cika, pakai pada bagian dengan gaya jantung. Menurut nyan ju. Wah, sidanya. Kita kalau pedio kurang cit. Alah, hom ke pakai mangat bak jih ke. Dah ya? Trok keunan tamong lam gubuk Juraij teungoh ibadah dihila lé awaknyan, ditampa-tampa Juraij watée nyan di uluwa. Sampai akhé jih peudeuh reuloh rumoh. Kheun lé Juraij watée nyan, "Peusalah lôn." Kheun lé aneuëk muda, "Peue, ibadat kah inoe, aneuëk lahé juga." Bak kamoe kasong, aneuëk peue ipeugah hai. Pancuri hana nyang meungaku, bieng ipeuduek sigoe. Itrom uluwa teuh bapo. Akhé jih cok kayée lé aneuëk muda ikeuneuk poh sigoe, baru diangkat jaroe Juraij. "Bék ilée, Bang. Apa salah saya sebenarnya? Peue salah lôn?" Imé ju aneuëk inong keunan, "Nyoe buet kah." "Pane ma buet lôn meukawen gohlom, nyan keuh karena hana payah ka meukawen keuh ka meupoh kah?" Man soe peugah nyoe aneuëk lôn? Inong nyoe ka peugah, ipeugah aneuëk kah. "Oh, hanjeuet lagée nyan, Bang, bék pengakuan bandua, beuna bandua jih, meunyoe jih sidroe mangat that jih, hana bisa lagée nyoe." Pokok nyoe aneuëk kah? "Lagée nyoe, Bang, peue idin lôn seumayang sunat dua rakaat jeuet?" Eunteuk tatanyong bak aneuëk, "Oh, soe ayah hai?" Awak kon keuneuk wau cit, keuneuk tanyong kalon, "Oh, peue kon?" lagée nyan. Akhé jih peue ibu bapak? Seumayang dua rakaat, lap darah, kemudian seumayang dua rakaat, setelah ambil wuduk, seumayang dua rakaat, akhirnya mé keunoe aneuëk. Mé aneuëk. Iteugon bak pruet lé Juraij. "Ya ghulam," nyoe bahasa nyoe lagée nyoe. "Ya ghulam, qul man abun." Nyak, nyoe tadi nyoe. Ka peugah lé bak awak nyoe, "Soe ayah kah, tak jra gua gara-gara kah." Nyoe mata tanyoe inoe. Teupulik ming-ming lôn gara-gara kah. Seubeutôi soe ayah kah? Ikheun lé aneuk mantong ubit, ban lahé. Ayah lôn, nyang tukang rabi di gampông Pulan ni, ikheun. Teuhah abah aneuk muda, ikheun lé Juraij. Ha, oh kon lôn, aku peugah kon. Jak seutôt awak rabi kaméng. Meurumpok. Kah peubuet? Mayu. Nah, ku lagèe. Lewat na, pakat. Pasal lôn peue lôn, meu awak nyoe tem jih. Akhé jih peue? Minta maaf mereka, minta rumahnya dibangun oleh orang kampung ketika daripada emas. Juraij peue geuseuôt watèe nyan? Bèk. Peugèt rumoh lôn dari tanah liat balé. Gèt. Yo, rumoh tanah liat. Itulah. Peumaafnya Juraij ka hanco muka ipoh, ka hanco muka ipoh, tapi hana ilakèe balah. Dubnoe kalau sidroe memang orang yang dekat dengan Allah memang demikian. Tapi nyang peureulèe tapeugah peue? Dubnoe taat Juraij meuteumé ipoh watèe nyan. Pakon? Karena weueh até mak. Nyang peureulèe tapeugah malam nyoe peue? Saksi Juraij itu bisa berbicara. Nabi Muhammad juga bisa berbicara ketika beliau lahir ke permukaan bumi. Ka. Kembali kita ke persoalan dasar kakak ibu tuan bandum. Kemudian lahir Nabi, kemudian Nabi menyusui kepada ibunda Nabi cuma beberapa hari saja, disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, yang disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nyoe berangkat dari gampông Sa'di keunan u Mekah. Ka tabiat watèe nyan ka jeuet keu lazem keu adat meunyoe di jazirah Arab nyan peususu aneuk bak ureueng gampông. Keupeue? Agar anaknya cerdas. Maka ujoe kalon. Aneuk tanyoe nyang tapeususu bak gob, that cerdas aneuk tanyoe. Ujoe kalon. Rata-rata 80% kakak ibu, aneuk nyang tapeususu bak gob cerdas. Ujoe kalon, no? Nyan na beutôi? Carông, carông. Carông. Oh, ak nunggu, kalau peususu ak je nunggu, berarti cek nyan jih lagèe nyan. Nyan jih. Jadi, ya kon jih dong biasa, kebiasaan jih. Kan? Setiap mendung belum tentu hujan. Tapi, meunyoe ka brat mendung, brat keu ujeuen lagèe nyan. Walaupun hana jadi ujeuen, nyoe teuga nyan, hana jadi ujeuen lagèe nyan. Tiep-tiep tapeususu, gohlom teuntèe cit carông, tapi carông kadang-kadang bisa cit sebab uap peususu bak gob. Nabi peususu lé Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nyoe ibu bapak ureueng hana, tu pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji. Cit ureueng hana gobnyan, geujak lé gobnyan. Lakoe gobnyan, gobnyan unta. Unta nyang geumè sakét. Hana bisa ék. Awak nyoe ka lheueh ék unta? Ka lheueh? Unta, unta. Kamoe unta hantom dulu leumo, kamoe ék. Wow, leumo. Ilôn ka lheueh lôn ék unta. Rak-rak rot tanyoe teuh unta. Na jeulaih dah, manyan tudong ruang, lagèe nyoe geuh unta. Kiban tudong ruang lagèe nyan. Awak Arab nyoe nyan iék, oh, ka kupatéh lôn. 15 minèt taéh meuteun apah nyoe. Awak Arab meuuroe-uroe iék nyan, nyang ka biasa. Unta cit kon laén unta kan? Laén unta. Cit laén unta. Bibi kadang bibi unta apa kalau? Teubai bilang bibi unta. Alah, lahom ke. Dah ya? Jadi, gobnyan sakét. Lakoe pih sakét. Unta pih sakét. Ban lé sakét. Trôn dari gampông Sa'di u kota Mekah. Dari beungoh trôn ka poh 11 uroe trok, awak laén ék unta, bagaih trok. Awak laén ka abéh teumé-teumé aneuk mandum. Ka abéh teumé-teumé aneuk. Halimatus Sa'diyah gohlom meuteumé lom. Hana soe tem jok kon hana aneuk di kota Mekah. Hana soe tem jok bak Halimatus Sa'diyah. Pakon? Karena ketika ikalon lé ma aneuk miet bak Halimatus Sa'diyah, hana yakin awaknyan nyoe tukang peususu aneuk. Karena cit tukang pajoh ureueng. Dubnan geupeugöt lé Allah Taala. Ternyata peue? Di balik semua yang Halimah rasakan itu, ternyata Allah menyimpan sesuatu yang sangat berharga bagi beliau. Toh, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kakak ibu tuan ban bandum, tanyoe kadang geujok musibah lé Allah Taala, geujok kureueng mampu lé Allah Taala kadang jinoe, geujok susah tanyoe lé Allah Taala jinoe kadang. Ingat, susah nyang geujok nyoe kadang na sesuatu yang teungoh Allah sediakan untuk kita di masa yang akan datang, yang memang jauh lebih indah daripada apa yang dimiliki oleh orang kaya sekarang ini. Geuh nyan. Beukeunan tawoe. Halimah lagèe nyan, sakét. Bajèe ban bajèe jak. Jak bak rumoh nyoe. Assalamualaikum. Hana assalamualaikum, dia jangan Islam. Selamat sore, selamat siang, kheun. Siang, kheun. Kamoe dari Sa'di, keumeung jak tupah peususu aneuk, na teumpat peususu aneuk, na aneuk miet di rumoh nyoe. Bai kalon lé mak aneuk miet nyoe, meunyoe nyoe tajok hana keumah, hana ancu aneuk miet. Hana aneuk miet makcik, lakée meu'ah, Bu. Lé peugah hana, ka imoe aneuk miet. Di dalam idéh, ma nyan aneuk peucit, nyan aneuk miet. Pokok jih han keuneuk jok. Akhé jih peue ibu bapak dan bandum, keliling-keliling Halimah, tak mendapatkan satu anak pun di kota Mekah ketika itu. Ternyata Abdul Muttalib watée nyan, ternyata Abdul Muttalib watée nyan pernah meulumpoe lhée malam meuturot-turot. Lhée malam. Abdul Muttalib, nyoe. Meunyoe tapeususu Muhammad, tamita ureuëng peususu nyang bernama Halimatus Sa'diyah. Malam singoh nyan cit lumpoe, malam lusa nyan cit lumpoe. Bak uroe trok Halimah nyan, bak uroe trok Halimah nyan, Aminah geuhôi Abdul Muttalib. "Ayah, na lôn tuan Aminah, cucoe ayah hana ayah peususu, Ayah." "Tapeususu neuk?" Geuteubiet ju Abdul Muttalib keunoe kota Mekah, geujak mita nan nyang lam lumpoe Halimatus Sa'diyah. Geujak mita. Meurumpok ngon ureuëng inong teuh. "Dari pane kah?" "Dari gampông Sa'di, Pak." "Peue keunoe?" "Jak peususu aneuk, Pak. Tatupah." "Soe nan kah?" "Indon, Pak." "Oh, kon kah." "Ya Halimatus Sa'diyah mita." "Kah?" "Dai nak, Pak, kon." Mita. Akhé ka hék geumita ka hana, hana, hana nan Halimatus Sa'diyah. Memang beda namanya. Akhirnya geukalon bak sampéng Ka'bah na sidroe ureuëng inong teungoh berdiri harap-harap cemas. Geupeutoe keunan, "Nyoe kadang, nyoe, nyoe, oh, pasti itu, nyoe kadang." Geupeuseutôt si lumpoe nyoe. "Dari pane?" "Kalon ka leumoh dak kah?" "Ai gampông Gani, Mak." "Leumoh dak kah?" "Cit lagée nyoe, Pak, sakét, Pak." "Peubuet na?" "Tupah peususu aneuk, Pak." "Dari pat?" "Gampông Sa'di." "Nan kah tu?" "Halimah, Pak." "Peue?" Kheun lé Halimah teukeujot gok-gok, "Pak, lé peue?" "Halimah peue nan kah?" "Halimatus Sa'diyah, Pak." "Bakhit, bakhit, bagus, bagus. Nyang keu kah teungoh kumita-mita, ka hék dak kumita kah." "Pakon, Pak? Peue salah lôn?" "Bak lôn na sidroe aneuk, ka tem peususu." "Cit nyan kumita, Pak, ka teuga Halimah. Cit nyan kumita, Pak." "Pak jinoe, Pak, tajak kalon jinoe, Pak." Tapi aneuk yatim keu lom dulai. Leumoh lom Halimah. Oh, ya aneuk yatim. Sebab di Arab watée nyan nyang mita péng lakoe, inong hana payah mita péng. Jinoe-jinoe mantong di Arab nyan ureuëng inong keureuja. Iyo sebab han ibi keureuja, han geubi keureuja ureuëng inong dari awai. Bak pakon, meunyoe ka le péng ureuëng inong ngon ureuëng agam, raya su inong ngon su agam. Sebab kalon hana patéh, ujoe kalon. Kalau sudah besar pendapatan perempuan dibandingkan suaminya, maka suaminya kepala keluarga lam KK, lam rumoh kon lakoe kepala keluarga. Tetap inong. Peue mantong jeuet. Dah, enteuk tapeugah masalah nyan biuk, nyoe na panyang dah. Dah jangan tapeugah lé. Dah. Akhirnya ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe aneuk yatim, Pak, kon payah kutanyong bak lakoe lôn lé. Mapa lakoe kah? Tunyok kalon keu lakoe, kami tade-tade bak unta lakoe. Ka leumoh. Ki nyang ka sakét, beutéh ka sakét, deuk cit kana, grah na pada tanyong lé. Nyang toh nyang mét-mét apa? Nyang tade bak unta, unta tade bak jih ha. Oh, Pak. Ada nyang mana? Bang, na aneuk bak bapak abang, tapi aneuk yatim bang, mah kacok aju ikeu ni. Peugah preh lé doh, ka rab seupôt oh. Akhé jak cok. Meunan trok u rumoh Aminah, nyoe pengakuan Halimah lam kitab Al-Barzanji. Ketika aku menengok wajah Aminah, tak kudapati sedikit pun tanda orang baru melahirkan. Dub nan jeureunéh muka Halimah, muka Aminah. Hana lôn kalon bak Aminah nyan muka ureuëng nyang ban meulahé, hana lôn kalon. Hana deuh bak lôn. Lagée inong biasa mantong. Kon lagée inong tanyoe bang. Ban meulahé pucat lagée tudeh bolong weh. Pucat. Macam ka lagée nyan jih. Soe ma inong? Jih inong Abdullah nyang ikandong soe? Nabi Muhammad. Manyoe soe nyang ikandong? Ratu soe tanyoe? Na cit Messi lah nyan. Ma han ijo, ma air beulaku. Dah. Akhirnya, nyoe pak mak aneuk miet, nyoe. Hireuen nyoe, oh peukon, oh peukon. Aminah, kheun lé Abdul Muthalib, "Nyoe ayah, ambilkan anakmu nak, cucu ayah, kasih sama dia." Akhé peuteubiet Nabi dari lam kama. Meunan geupeuteubiet dari lam kama, muka Nabi meucahaya, kakak ibu. Lagée lampu, tapi kon lampu, meucahaya. Meucahaya. Paki tapeugah, ha? Pokok nyang keu meucahaya. Cahaya. Watée geumé Aminah hak Nabi tanyoe kon, cahaya seutôt Nabi. Trang lam kama lagée na lampu. Kheun lé Halimah dari jiôh, "Oi, meulampu teuma aneuk nyoe." Meulampu. Geucok lé Halimah. Lagée nyan geumat lé Halimah, ibu bapak, leupi até Halimah, puléh peunyakét Halimah. Puléh! Sakét kieng nyang bunoe sakét puléh. Kalon lé Halimah peudeh até hana lé, sakét hana lé, nyoe paki teuma lagée nyoe nyoe. Oh, lagée nyoe. Puta-puta, puta-puta lé Halimah. Geukheun lé lakoe Halimah. Pakon lagée nyan kah? Bang, até kumat aneuk oh puléh sakét lôn, bang. Puléh sakét kieng lôn. Mak oh. Kheun lé lakoe Halimah, "Kajok lôn sigoe, lôn teungoh sakét that oh," cit. Lé lakoe pih sakét cit kieng. "Kajok lôn sigoe," kheun. Gét lé. Jok lé Halimah, mat beugét. Kheun. Lakoe Halimah watée geumat aneuk nyoe, meunoe Nabi tanyoe geukalon watée geupeurasa, geupeurasa. Mai tanyoe keunan teupeu kon tapeurasa-rasa. Ui, oh puléh, kheun kon. Roh geukalon watée nyan bak mata Rasulullah. Mata Nabi mantong teupet. Mata Nabi mantong teupet. Bak Halimah mantong teupet mata Rasulullah nyang mulia nyoe. Meunan mupok mata lakoe Halimah ngon mata Rasul, teubuka mata Nabi, diteubiet cahaya menembusi awan. Inong keu teukeupak lakoe Halimah. Mah, hai kheun di. Meucahaya mah, hai kheun di. Jadi ka itôb mata Nabi, geutôb lam mata Nabi, gadôh cahaya, peue kheun lakoe Halimah? Puwoe. Puwoe. Apa puwoe bang, bèk ilèe tatanyong lé padum ongkoh, bèk ka lakèe lé ongkoh. Masih gohlom geujok lom peue talakèe, mah ka leubeh ongkoh mah. Mah pat leubeh gohlom geujok. Peunyakét kah mita mé bak dokto padit abéh. Ada peue kah? Nyang sakét kieng aja, saraf jeupit kah, saraf jeupit kah, ada peue kah? Payah dak peureulèe saraf jeupit jinoe, tapi ka puléh kah jinoe. Nyang reumatik ka puléh ngon lom sigoe. Nyoe tamé di Singapura hana sép péng 200 juta, dak ada peue kah? Ka leubeh péng hana peue ka lakèe lé. Malèe dah nyoe. Kau dah gimana lagi? Lagi ambil, oh, ni mungkin, oh, ngon, oh. Mah. Malèe dah nyoe, mah. Maka sifeuet malèe, oh, le bak agam daripada bak inong. Walaupun le sifeuet malèe bak inong. Kheun lakoe Halimah nyoe lagèe nyan bang kaku. Nanti orang lagèe nyan. Pak, nyoe Muhammad di kamoe puwoe. Gèt ma ongkoh padit neuk. Lagèe nyoe, Pak. Ongkoh hana peue Pak piké dah. Ma meunyoe na teungoh Pak jok, ma meunyoe hana Pak usaha keu meubiu lagèe nyan. Akhé jih puwoe. Puwoe. Halimah tukang gendong. Ketika Halimah sedang menggendong, awan ho geumé lé Halimah Nabi keunan geuseutôt awan. Lakoe ka masak ngon unta likot lam uroe. Halimah lam ceue. Mangat dong geujak Halimah, nyoe duek leubeh Nabi tanyoe bang. Oh ya Allah ya Karim. Awan nyan seutôt Nabi. Awan. Ha. Slow Aminah geujak, slow ju Halimah. Lagèe meulayang-layang aki Halimah lam padang pasir, ah. Pui. Lakoe Halimah ka tinggai ngon unta likot. Unta cit sakét, meupayeuk-payeuk unta bak seutôt. Meupayeuk-payeuk unta. Kheun lakoe Halimah, "Mah, kapreh kamoe pakon bagah dak kajak?" "Oh, tinggai." "Ma peue cit?" Dikheun lakoe Halimah. Akhé jak lakoe Halimah keunan, kemudian mak lakoe Halimah, "Bang, pui langkah lôn bang, nyoe kukalon bak rului sabe kukalon bunoe. Nyang keu bang nyoe laén aneuk oh bang." Akhé jih peue, jak dua-dua i. Mat dua-dua. Halimah mat bak lakoe, lakoe mat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jak dua-dua. Ka unta mah. Ilikot. Ka dua boh jalan ijak. Ka lagèe ureueng ka keunong bakong peuet bak ai dah. Oyong dah jak unta, imaju-maju atrek unta. Teungoh mangat jak-jak, roh kalau likot. Kheun lé lakoe, "Mah." Padahai unta ka bunoe ka ilakèe jih sigoe. Mah hana itu'oh kheun. Ka ilakèe cit, hana itu'oh kheun. Ayo. Takalon unta. Takalon unta. Unta ban trok Halimah kadang ngon lakoe ngon Nabi trok keunan, iduek ju unta hana ibeudôh lé, iduek ju. Iduek ju. Brek-brek keu mata unta, mèt-mèt bibi, ma bibi unta mèt-mèt na. Keutok-tok oh bayang bibi unta. Nyan seolah-olah lakèe lôn sigoe, lôn sigoe, ikheun. Kheun lé lakoe Halimah, "Mah. Rasa lôn mah kon peunyakét unta sama ngon peunyakét tanyoe mah. Sarah teujeupik cit mah. Jadi, taujoe peuék aneuk watèe unta kadang puléh. Keuneuk Halimah bèk muayang. Nyoe kon muayang, serius mah, serius. Hana mungkin puléh bang binatang nyan. Mah, uroe nyoe mah hana peugah-peugah hana mungkin mah meunyoe ngon aneuk meutuwah nyoe. Peunyakét kah mungkin puléh? Rasa lôn ka habéh kuusaha ubat keu kah, ngon-ngon lôn sakét gara-gara kah. Tapi uroe nyoe puléh kah mah. Awan mah na tom iseutôt tanyoe. Na tom iseutôt. Nyang ka taseutôt ipru na ka teupeugah. Tapi uroe nyoe mah di luar nalar tanyoe bandum. Soe teupeue kadang-kadang puléh nyoe. Unta ka nyang anggô-anggô. Oh, iya kata unta. Unta ka nyang anggô-anggô. Akhé jih peue ibu bapak ngon bandum. Aja je bang, beu ju. Nyang beugét-gét, tu urut anu kau. Tenang. Dia kan pakai itu, pakai tempat ji. Unta pakai tempat. Kon pelana, kalau pelana bak kuda, punya bak unta ada peumana ni. Pokok jih nyang keu nyan ji. Geupeuduek keu Nabi nyan lagèe nyoe. Nabi nyan nyang mulia. Geupeuduek pun lagèe nyoe. Trap geupeujak bak unta. Lagèe nyan geupeujak bak unta, unta pih jeuet meucak-cak ibudoh tuboh. Buet, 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 sagoe nyoe buet, buet, ibudoh-budoh. Ibudoh-budoh asa unta, buet, buet, buet. Ikeu lakoe lima, nyan, nyan. Oh, mak, oh, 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 ikeu lakoe. Jidong unta bulat. Bulat idong unta. Hana unta bulat, tapi uroe nyan bulat unta. Unta padum pih jeuet di. Tumbon. Jidong unta, kemudian ék laju awak nyoe, iduek unta, ék awak nyoe bandua. Nyang phon watèe jak bunoe meutuboh droe han ék peutimang, tapi watèe woe, lé awak nyan nyan. Lé. Halimah, Nabi lakoe Halimah. Lakoe Halimah supir kah i likot mah. Jipeuplueng unta nyan pih hana keundu. Jibeudôh habéh. Lagèe lheueh keunong kuku bima ngon susu unta. Ibeudôh habéh watèe. Ibeudôh habéh. Awak-awak nyang ka awai woe bunoe nyan, awak nyang ka awai woe, tinggai saboh-saboh. Unta kalon kata unta. Saboh-saboh. Nyang terakhir geutinggai lé Halimah, tetangga Halimah. Toe ngon rumoh Halimah. Buet, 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 iplueng unta. Unta kok dah kan buet, ibeudôh keudéh. Kheun lé tetangga Halimah, "Ah, unta barô mah, ha?" Ikheun lé kan. Halimah hana geupeuduli. Dak unta barô pih unta lôn ikheun kan. Di unta nyan pih hana kalau wiwi unun tupat jak. Oke, rai ureueng model lagèe nyoe cit jameun keu jameun kana. Hasut, eh. Gob bloe moto itudoh je, itudoh nyoe. Tabuo moto tanyoe pasti kredit, pasti kredit. Nyan lé buleuen teuh ngon-ngon moto, ngon-ngon jih tarék kalon. I gob seunang jih nyang susah mah keupeue nyan. Kon han takheun tong, "Alhamdulillah ya Allah, syedara lôn kana moto, keudéh sakét na pat ku lakèe tulông jak rumoh sakét." Keupeue nyan? Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya.